Bawti a tom ding hon hilh lou. Sihna tunga vualzawlna kei a, Kha Siangthou in tungvan khopi hon ngaklah sa. Ka zinna gam keu leh haksa. Pa Thangtinkhum leh Pi Chingniang te theihgigena suangkhu honna pastor in tun ama deih bangbangin honna hon nei ding a, huchiin a, hiai a hon zoh chikchik chiangin pakpiakna inntekte akipan hon zui ding a, pastor in hon pe masa ding a, pastor in piak khit chiangin inntekte'n hon pe ding a, a ban a banin tawi ni khempeuh president ute'n a pe ding a, huai zou masa chu i hall sung a lut suk ding ihi. Tuin pastor hun i pia ahi. Hun hong sau lou ding in i ngaihtuah ding a. Hiai mun a kisawmbawl kha chiah lou i hih ziakin a, a tom thei bang pen hisap leng chi hi. Tuin Pa Thangtinkhum leh Nu Chingniang theihgigena hi ding a, innkuante'n mualsuang a hon uh. Amaute phawk tawntungna hi dingin Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin ka hong ahi. Amen. Thumna nei lai di. Oh. Huai chia simkhiakna nei lai di. Huai chia pakpiakna. Oh, nei. Thumna nei lai di. Pa Pathian, tuni'n a ka itte uh hiai khovel a a khualzinna uh zou in, amaute sulnung a, lungsuan hun bang, dah hun bang, thawmhau kisak hun bang a om a. Tuate mihing gam a ka hihtheih tuan uh omlou, amaute theihgigena dingin mualsuang chi'n a, amaute min manmohna ding hiai kilawm takin a kibawl a. Tua hi mihing gam a kou leh kou ka kikhamuan theihna omsun uh khat hong suak ahihmanin, na minin ka hong thei ta ua. Ka kipak mahmah Toupa, na kiang kipahthu ka hon tun masa uhi. Amen. Hiai mualsuangte hi Toupa, ka itte uh theihgigena dia kibawl ahih bangin, tangtawn daih leh chi Toupa ka deih ua, himahleh hiai khovel om sung teng bek ana din gige theihna ding un, a zu a ham thuak ding himahleh hon kepbit sak inla, giloute ahihkeileh mi hoihloute khut a kipan hon venbit sak inla, huan a kholum khovotte akipan Toupa, nangmah in a mual thei se thei himahleh hon venbit sak lai dingin na hehpihna ka hon thum uhi. Huan a khut khial khat in a tup louh phi bang leng va sukha thei a, melhem kha thei ahihmanin, tua bangte leng omlou dingin Toupa, nangmah in na khut a thilhihtheihna hon kepbit sak in chi'n na kiang kong thum lai uhi. Huan a hiai mualsuang hi Toupa kilawm tak mai kibawl ahi a, lungsim ngaihtuahna tampi seng a kibawl ahi. Huaiziakin a hiai innkuante a sukhak u leh naute a vek un a, ka vek un a, hiai mualsuang hi Toupa, hun paisate hon phawksaktu ahih lailai a leng, hon votu hiam, hon dahsaktu hiam, hon khasesaktu hiam ahihleh, koute ding a hamsia suak sawnsawn ding ahihmanin, huai hilou a, hiai mualsuang sim a phawk a ka neih chiang ua, tuni a ka it paisate uh hinkhua a hoihte bang, huai a kizennate bang, huan a huai a hinkhua ua koute'n a ka chin ding uh thu hoih la hoih omte bang ka phawk ua, hangsan leh kuhkal sem a khovel hinkhua ka zatna ding ua hon hantawhtu ahih theihna dingin, hiai mualsuang hi Toupa hoih lam peuhmah damlaite ka kilamtouhna ding uh vanzat hon suahsak dingin na hehpihna kong thum uhi. Huan a hiai mualsuang ka sim chiang un a, ka it paisate na kiang a hon ngak ua hi chih ka phawk ua, hiai khovel gimgen theihna mun a omte'n a, tua tunglam lametna nei a, khalam a Toupa i hih hat a ka om theihna ding ua, khalam kalsuanna hon hantawhtu, hon thanuamsaktu, huan a tua gam hon ngaisaktu hi dingin leng, hiai mualsuang hi Toupa, na houpihna aw za ka zakna uh vanzat khat hon suahsak dingin leng na hehpihna kong thum lai uhi. Na min thupina ding, koute ding a khamuanna hi ding, ka lungkimna uh kibehlapna hi ding, ka tawldamna uh hi dingin, na hehpihna khut thilhihthei a hon lan in, ka hondamtu Jesu Khrist minin na kiang kong thum uhi. Amen. Nei, mualsuang simna kon nei lai ding. Simkhiakna nei ngal lou in chu. Le, ka it pen uh Zuahawmsiam, Thangtinkhum, S. Guite kum 15, March 1951 akipan July 28, 2026, leitung a khualzin hun sung ahi. Ka leitung hinna uh a bei chiangin, van Jerusalem thak ah hon tanpa Jesu ang sungah, nang toh dawn bang tuah lungin ka lawp pen uh, a zi Chingkhozam, a tate Zamkhanson, S. Guite, Chingmuanvung, Vungnemching, Johnson S. Guite, a mun New Lamka, a ni 25 June 2019, Pakhum ah ahi a. Saka khat sim lai ding. Phawk tawntung, Tun Nunnem, Chingniang, kum 84, 1911 apan 1994. A it a tu leh tate paisan in, a muanpa Pathian kiangah hon paisan ta. A tate, Late Tualkhopau S. Guite, Ginkhozam S. Guite, Late Thangtinkhum S. Guite, Damvung, a mun Headquarter Veng, a ni 25 June 2019, tua bang ahi. Suangphuh kilawm tak ahi a. Khamuanhuai mahmah ahi. Kipahpih thu leng i phuang ngal ahi. I pastor in pakpiakna a hon nei ding a, huai banah inntekte'n a hon pe zui ding a, inntekte a banban in a paktawi khempeuh in a pe ding. Hiai bang hun hoih hun pha hon pia i biakpa Pathian min thupi i phat a, thupina pahtawina tengteng i biak Pathian kia i pe masa ahi. Pa Thangtinkhum leh Pi Chingniang theihgigena suangkhuh honna toh kisai hiai program zang dinga ngainatu, innte gamte chial a omte, a hong paikhawmte tengteng i Toupa Jesu Khrist min kon na vaidawn ahi. I patna dingin a Upa Thangkhanpau, bial upa in, Pathian kianga i programte latkhiatna thumna hon neihsak ding a, huai banah latel mipi'n sakna i nei ding a, Khuangpu Upa S. Khuangnun tanu thumna in lapina hon neihsak ding a, huai banah hong paitou in suangkhuh hongtu Pastor T. Sokngatkhan, Doctor Pastor Leinuam, PCC in hon neihsak ding a. Huai zoh chiangin a bylaw thugenna Pa Kaptou Thangchin in hon gelh a, hiai bang leh, huai a om ding hi i thei a, i tawi chiat a, huai kha i leh khawm tou zel uh hong ngai ding a, i theisiam dia, khawl a an zang kha dan in i koih dia. Thutak genna, i bang leng om a, huai thutak genna Pastor T. Sokngatkhan, Pastor mah in thutak genna hon neihsak ding a, suangkhuh honna den in i zou ta ahi chih i gen ahi a. Huai banah hun seh tuam a om ding a, huai hun seh tuamte, pukpi, inntekte akipan a pukpi in hon zang ding a, huai zoh chiang unau in hon zang ding a, huai chiang inntekte lam a, a inntek zahzah in amau seh bangin huaite hon zang ding a. Huai chiang a poimoh dan in, lasakna bang, siamna bang, om thei ding chih thu ka kisa a, ahihkeileh, chiang na bang manin, a hun man zel program Ka Pa van a om Toupa, na itna na hehpihna tang a, Toupa, hiai Pa Thangtinkhum leh Nu Eki Chingniang hansuang honna program ka gel uhi Toupa. Buaina nawngkaina om hetlou a Toupa, hansuang honna hon zang zou a, hiai hall program sunzom thei dia na ompihna ka tan man kipak in Toupa na tungah kipahthu kon gen hi. Pa Pathian, hiai program a maban program om laite, Pastor thugenna, Bible thugenna, hun seh tuam, pupi, unau, inntekte leh kipahthu genna banah hun khakna leh ankuang latna na om tou deuhdeuh a Toupa, hiai ka program uh nangman hon zatpih in, nangmah min thupina ding, buaina nawngkaina om thei tampi lak a om hetlou a Toupa, na vang a thuveng tak a ka zoh theihna ding, na khapihna, na ompihna leh kithuahpihna te zong tak hon ngen in, na ompihna sa ka tante zoh ka kipahthu gen in, ka Toupa Jesu Khrist min in ka hon thum hi. Program ban paisuk ding a, Pathian phat a mipi lasak khawmna i zang ding a, Toupa hoih hi, Toupa lian hi chih la pute hon pan ding a, nuamtakin sa leng chi hi. Hong phat ning maw, Toupa, hong phat ning. Meigong taka gentheite. Leimui panin hong lamtou a. Jesu hong itna bek hi. Hong manhing maw Toupa, hong manhing. Na vangliatna lamdang si. Lungkim zai ve lamdang hong itna. Ka bel suangpi Jesu. Ka thusim hon hilh ding chi. Hong manhing maw Toupa, hong manhing. Na vangliatna lamdang si. Lungkim zai ve lamdang hong itna. Ka bel suangpi Tou Jesu. Vanleng paitou ding a, Violin Pa Kaplou Thang, amah hun piak ahi. Siam, siam lou lou in a, a ngaihkhiak dan in siam leu chin. Tuni ka pi leh ka pa hansuang kohhon a hong vak thei mipi leh a zahtakhuai pastor pa leh mipi hong paikhawmte tungah ka innkuan un a, kei leh ka innkuan un a kipahthu kon gen uhi. Tuni a hiai hun hong uap a mipi hong paikhawm hun manphate uh leh na sep leh bawl di tampite hon taisan a, hiai hun hong uap a, hiai hun hong zatpih thei na gimna, na tawlna uh leh na sen leh na pante uh kou mimal a hong din zou lou ding ka hihman un a, i biakpa Pathian in na tungah a lehtam zaw in hon din hen chih ka thumna uh ahi a. Huaiziak tuni a hiai program a hong uap, hong paikhawm mipi hiai zahte toh ka hisap chiangin a, ka pi leh ka pu hun a hichibang a hong ngaihnatpih leh hong uap a, hunte hong zatpih uh hi kou a dingin manpha ka sa mahmah ua, kipahhuai ka sa ua. Huai bakah tuni a hiai a hong zatna siam leh siam lou hilou in a, Toupa min in a na vek un a, a tungah gual hon zawl hen la. Tuni a hiai hong zatna hiai program a a haksa leh a nuam ken lou a, a bul apan a tawp tan kha hon zatpih a, hon uap dingin kon chial nawn hi. Hun kisuang sawn neuhneuh ahihna, hun tam ka la kei dia, hiai tan in hun kon zou di, ka kipak. Kipahthu gen, fel tak mai, siam tak mai, za kipahhuai, welcome address hon pia a, kipahhuai sa a. Ban a paitou dia i program a omlou, tinai chih bangin kuan tawmte ngom zel ding a, innkuan mellahna, poimoh dungzui in mellahna nei ding, ana kisa uh hen la, hiai a i lem kitakte toh kua i lectern kikal ah hong kivual suak uh hen la, a masate leng a pai khe tuan lou in. Min Zam Hanson hong ding masa leh, huai a kilahna ding hen la, a banban a sap bangbang hong pai lou huai di, innkuante min. Zam Hanson Guite, amah ahi a, siamna BA, Saint Anthony College, Shillong a zou ahi. A zi Chingkhanmang. Amah hi Zam Hanson zi ahi. A ban ah Chingmuankim, Chingmuanvung, sorry, Chingmuanvung. In zong hen la. Chingmuanbung, a sepna nurse, Delhi Government a sem a, a pasal Khummuansang. Khummuansang a mia. Amah leh ban ah hong pai hen la, a sepna Assistant Commandant, Central Industrial Security Force, Delhi ahi. Tua hon kai pen a ta uh ahi. Huai ban ah, a ta Zamlunkim maw huai. Zamlunkim, acha, acha. Zamlunkim amah tuang pai lel ahi a, tena kai pen kha Lianmawi maw. Ma ting ahi. Huai ban ah Vungnemching. Vungnemching. Hiai hi a unau a thumna maw. Vungnemching hiai huai hong kal tou leh leh poi lou. Vungnemching. A sepna pharmacist, District Hospital Churachandpur ahi. A pasal H Lalzakung. H Lalzakung ahi a, a sepna Enforcement Directorate Guwahati ahi. A tate uh Niangsuankim. Om hia? Om maw, Niangsuankim kum 4 ahi a, class KG. A nihna Zamngaihkhum kum 2. Oh, i mu, a chiu. A ban ah Johnson Guite. A lina ahi amah kha, Johnson Guite ahi a, a sepna Manager, Hindustan Aeronautic Limited, Bangalore ahi. Amah hi a tate ka sim dek leh om nai kei, single tangval ahi. Hiai lak ah leh hoihtak a en zui theih ahi. I chi dia. A kigelh khalou a hiai teng suangtute, a nute, a nu Chingkhozam, huai ah va ding hen la, a pa a dam lai a, a papi leh om ahi, a papi, a nu Chingkhozam kila. Amaute nih, kei thu kon hap tawm mai, hap ken leng ngaidam. A upa sim ta a, ei zak dan a za thei, za zou nawn chiah lou, a khumu Lenching, Sam Lenching ta ahi, i chi ding a. Amau teng hi inpipa mah ka dena kipahthu hon gen chihte khong leh, inpipa a te, pension gen nawn di chihte, tua upu mate, i chi ding a, i chia, khat hi khat a i chia kibawl deuh deuh ana hi uh. Bia kong bang a hi dan, ka behlap ni toh, tuate ka hi a, amaute tuni a, amaute program bawlsiam dungzui a hi a, program lian tak ni hi. Amaute hon chibai dia hoih na pi hi na pi. Huai leh, kawk zau zau, a ni dam bung. A ni dam bung leh, pa ding te hoih. Maw. Ai leh. Tua teng chi dia a ban in a hoih teng va chi leng hong ding pei deuh, a ding khalou te leh tua, ei van ki eng khong leh kilou a. Ka ding lou dia. I mipite'n a hon ngai hon chial teng un, a hong ding te, hon chial te, chibai hon a kut tak lam ni pi. Hong ding te ta diu. Kipahhuai a, a ban ah, i paisuk leh i hun hi, i zat zek leh i tel chi mahmah program lianpi a kigelh ahi a, bei bai chi tuak mahmah chi ding a, mel lakna bang i zou ta a, tun a Pathian thutak genna lam ah lut ut i hi a, thutak an kong luina Pastor P. Sokhandang, local pastor EBCC Lengnuam, amah Pathian vualzawl a tan kawm in ka hon pia ahi. Kiphut khawm nawn chiang a khut khawm khut zawn ten khut tung a gen. Paite ten a malam kik ta hi. Paite ten a malam kik ta hi. Tia police te chu lau hen lou hi. Ya, ya, lam te kha i kam la pi tia ya. I na zabang ka tel na dua, i le le ki kam na ya, a lai teng bang kong bawk simin chin. A nop chitna mun taktak kha ut lou a nei hi. Huaiziak a i kigawm thei leng chu huai mahmah di hi. A langkhat a a se zawng in gen leng i thu tuahhuai lou lua. Hong bang zia le. A ki-it teng mah pai khawm hi napi in a, i tut khawm chiang kha a kihua mah bang leuleu hi a. A taktak a kihua chu hi het lou maw. I tut dan kha, i tua dan hong in chin. I le le hoihlou ahi, i chi dia, i sen suk dia. Hoih ahi va chih teitei dan omlou ding chiang a, hoihlou ahi le sen suk ding hi. Khovel a om lai hi ziakin a chi pahpah hilou maw i chi dan te kha. Khovel a om lai, sadan a om lai hi chiang a i chi di mah hi chiang kigen lem te hi a. Tua le sadan a om hi a chi kigen lem suk ding hi a, lai chu ong he khok ahi. Vangam i tun chiang a lai ong he khok le. A nawn vual a kilem den ton le a sau a kham a di maw, vangam in a kidai thou di a maw. Pa Khum lawi khawng, Pipi lawi khawng, koi kil a na tut ua chih khawng ka ngaihtuah na maw. Tua dan a tut le chu huai kil lam khawng na nai thei di ua, ei mi mah ahi ziak un a ka chi a. Vangam va le ei mite kha a nawn deuh khawng ka tut di. A ut lou chu hi het lou. Nuamsa lou va chihna di leh om het lou. A kisuang la sa leng na mai na la lam a kuamah kita tuan lou chih dan te. Tua teng kisoisakna hi zaw hen la. Pi leh pute leh thugin a nei ua. Ua thugin uh chu ngam bawm tan chin. Khupching leh ngam bawm tan chin, pawl 10 a zil kha mai thei ua. Tedim pau ek sim khat a zil thei ua, kou zil. I va zil zil chia tawp lam chia gintakhuai lou khong. A tung lam a a kingaih thu khong leh bangbang hiam khong kha. I hong nuam simin chin, phurhuai simin chin. Tangval nou khong hi chiang maw. A ki-it dan khong a bangbang hiam khong hi chiang kha. Hong phurhuai simin. I leh lian sim tou, lian sim tou chia kha. Hong si uh chia si nung khong leh bangbang hiam khong gen tou, gen tou a misi te khua khong, misi khua lam tam khong gen chia kha. A tawp chia kha gintakhuai lou khong, phuahtawm tam lou khong hi leh kilawm kha tin a. Khupching leh ngam bawm tan chin, kizil tou ne ne kha. Huai i zil bangbang hon dot chia va gen lou ta ngam lou, i gintak lou pi va zil a va gen a va. Hi bang leh haksa pi suak in chin. I gintak lou pi bang leh kigelh kek in chin mak chu kimu hi. Khovel a, khovel a. I gintak lou pipi bang leh dotna hon dong un chin. I theih man a va gelh kha ngam mak tam pipi hon pia uai. Vangam i chihte kha huchi dan i chi lou in chin. I gintak ngai. I taksan ngai in chin. I gintak lou pi chu mak mu chi om lou dia hi kha lam khovel a. Ka gintak lou khol diak chu hiai ahi. Khupching hong si in chin. Hong si chia kha ngam bawm lungsuang lou mahmah. Ngaihzawngte lou si sang chu huchi di mah ahi ua, ahi di dan mah chu mihing gam a maw. Lungsuang lou mahmah in chin. A tawp chiang a kha, Khupching kha kha, i mupi chi te leh, musi chi te leh, mu a kha hong kihilh in chin. I chia ua mu khong te bang leh chia a kha lam te lungsim gam a kiu chu na hi. Huai kha ngam bawm in kha Khupching ngai lou mahmah chiang a kiang a pai thei di na ngaihtuah ngaihtuah tawp a thu mu chu hiai ahi. Sangak paina zui di. Huai sangak in chu ak man deuh a, ak man chia, a ban ban chia, bawt in huai zui a kha ngam bawm in a pai ding in sangak in a Khupching omna khovel. Huai khovel kha misi khua pi di chi chi. Huchi dan hi ngam bawm a tung taktak chi ahi. Mihing khat misi khua hing leh dam a va lut buangbuang chu hi di dan ahi. Huai lak khong hong nuam nawn chiah lou, i Christian hinna toh kibang nawn chiah lou kawm a. Va tung thei in chin. Hilele va tung theihna in chin, om simpi khat a hon gen nawn chu, huai misi khua kha, a si nailou ngang bawm leh misite kha, kituak leh taka va khosa khawm thei tuan lou, lungzuan nem mahmah hi ding dan ahi chu, lungzuan nem lou. Zan chiang a kha, huai a misite lawi kha, gu ngen suang maw, ngam bawm in kha chia, zan a, thou khawng, khan lou khawng chia chia kha, gu khawng man kha chi ua, chia khawng man kha chi ua, bang kha tenna chiang a kha, zing hong thou chiang a huai, misite kha, kawng na, nung na, chi gol nem num, uk ching kiang a complain bawl mai chu. I mikhual kuan zan chiang soisa gige ua chia paisan nawn in. Misi khua ka chi dan om thei mah diam, chi hi. Om thei taktak hileh nuzamte bang leh va pai nuam zaw gingta ka hi. Pa Khum ngaisang leh chi maw. A ngam bawm pai thei a bang chia ei lawi pai theilou i a. Gintak huai lou mah chu hi di. Thu taktak mah hilou mah zaw hi di maw. En leh i pasalte khoi zite khoi ngai tou khoi. Kingai tak kikhen tak hi tui nak tui toh kikhente. Bangziak khatvei bek tu ve theihna chance neilou in. Chih khong ngaihtuahna nei. Ei thugin pen kha nuam lou zaw hiam leh chih bang leh khatvei. Khupching leh Ngambawmte a te chu, a sisa leh a sina lou leh kiveh thei in chin maw. Ei lou kiveh thei mahmah lou maw. Huaiziak lungzuan kha i chia, i sia kha kai kha kai. Kha taktak ka mah tun mah. In chin. Huai misi khua mah. A lamdang mahmah chu nga beng di khua in chin. Nga beng ding a kuan chiang a hiai mau na kha misite'n nga chin chin man man chin. Hileh Ngambawm chu hiaite kha maute mau na tong lou khat leh nga. Huai hung khong vak chiang kha vong pi chin chin lou huai. Huai hung khong. Tlawm ngai huai ka sak khat ahi. I pi leh ka tak pa chi zang khong ana hi sa pa chi khong na um hi ti a chi chiang a liang ngai huai ka sak. Ki huai sa chi. Kai, i leh leh a ko chu chu na ni, i man mai. Hamphat huai pa ma chu. Tanchin mai. Jesu Khrist sihna leh thoukhawmna tanchin mai. Sihna toh a vualzoupa Jesu in eite lak ah a tanchin ua ziakin amah a om, aman hon, aman a taksuah ni, tangtawn hinna leh tua Pathian pumpi gam hong tung hi. Hiai pumpi toh hilou in a, pumpi thak hiai sa bukim zaw toh hilou in a, Toupa'n a pumpi hong bawlsak. Hiai hi chi, huai thutak in a, ei lou a, hon veh kha zenzen hi chi. Huai hi khamuanna ahi, kipahhuai mahmah ahi. Huai hong tung nailou hileh, tua i gen teng mah, huai hi, i lam i lam hi tua teng mah. Huai lam a bawm kha tua misi pa, a taktak. Khupchingte toh hin kibang a om theihna ding kha, thupiak hiai om ahi. Inn lam tung ding in chin. Ankuang lui na thupi tak ko, fak tak a ni. Huai chu fak tak a lum ta. Lum ta tu kha thal lu tu lu lu kha, pi chi nga kha thei kha le ya ni. Huai kha Khupching khai ni tu kha kha bo su ni huai, thal in kha gil vak in tu la ni bong kha ti ko si na si cha kha kha Khupching kia pai thei te. Chi khai ni. Misi khua i pai theihna ding a, huchidan ahi ngai hileh kei chu ngam hetlou ka hi. Ka ut thak suak lou. Hileh tulai chu, huai dan hi mawk lou pi. Cancer khong zungkhum khong ahihkeileh corona khong pang mai tulai natna chi tampi om hi maw. I gen thei. Nat theih a pia mah, huaite ziak a kinana in chi. Kisisi mah ngei chu ahi. Himahleh, Tua Khupchinleng a kawmte chih dan chu hilou ahi. Eite a chu tua dan hilou ahi. Mi sukhua i chi hiam a, sih nung khovel i chih khong, sih nung chiang a thohnawnna om ding hi chih khong i kigen in chin, a thu a chu kithei in chin, gintak dan khat a leh kigingta in chin, pom dan khat a leh kipom in chin. Hileh a taktak a, kei si hita leng huai thohnawnna kei leh ka thou nawn diam chih gintak ngam taktakna, muan ngam taktakna, huai a kinga ngam taktakna a nei mi bangzah i om diam chih dotna, dotna thei na om lou theilou ding ahi. Huaiziak a tuni a i paipate, te leh, i nupite, tuni a i hita leh khovel, hiai khovel pen a Pathian in a amaute ding a sehsak gam a, hiai lim theihna na suk buai kha un a, khovel a ka un chi ahi. Hiai hunte in a ginna a mi hansatna paisate, tua ei gingtu hiai khovel a hamkhat di laite ziak in a, hih bukimna tuh tang nai kei uh a chi a. Himahleh hiai khovel a om laite sang a bukim zaw, bukim zaw, dinmun sang zaw, dinmun nuam zaw leh hoih zaw gam, Khrist itte leh Khrist a itte, tua bang mite chu tua bang a nung um ahi. Leh ginglou mi site, ginna neilou mite, piangthak lou mite chu gimthuakna mun a a chi ahi. Mi hausapa toh zangkhawm ding a i gingta ahi. Sih nung khovel leh mun nih ahi. Laisiangthou sim ding. Korinth khatna bung 15-na. Sanggamte aw, noute kiangah hiai ka gen hi. Sa leh sisan in Pathian pumpi gam a luah thei kei hi. Tua mah bangin muatthei in muattheihlouhna luah thei kei hi. Ngai di ua, noute thusim kisel kon hilh hi. Eite khempeuh i ihmu vek kei hi. Ahihhangin i vekpiin khen lamdangin i om ding, hih lamdangin i om ding. Pengkul nanung pen gin chiangin thak khatin mitphiat kal zelin khen lamdangin i om ding hi. A hang bel pengkul ging ding a, tua hun chiangin misite muat theilou a kaihthawh in om ding ua, ei khen lamdangin i om ding hi. Hiai a muatthei, muattheihlouhna a silh teitei ding a, hiai a sithei, sihtheihlouhna a silh teitei ding ahi, chi ahi. Tu leh tu a tung nailou ahi. A tung nailou thu ahi. Ana tung bang a om leh bukim nailou thu ahi. Huaiziakin maban a om ding thu ahi. Hiai kikhekna om ngai ahi chi ahi. Hiai khovel hi Pathian in a mihingte luah ding mah a a tung a kipan a bawl ahi. Genesis bung 2-na, bung 3-na khong en leu chin, hiai huan, hiai khovel enkol ding leh ding, huan a thilsiam gamsate, sichihte tung a kumpi hihna mohpuakna hi mihing in a nei ding chi ahi lai in a, Pathian thumanlouhna ziakin a, tua vualzawlna thupi tak mai, huai hamphatna thupi tak mai phiat mangin a om. Kumpipa tuh silapa a suak ta. Huan a Pathian bang a bawl mihing tuh gulsuante a suak uh ahi. Huaiziakin a mihing ziakin a khovel chu hamsia kei mah. Hamsia khatna chu sihna ahi. Huai sihna chih hi pumpi sihna kia hilou, khalam sihna ding ahi. Khalam sihna i gen chiang a Pathian toh kikhenna, tangtawn a Pathian toh kikhenna ahi. Vangam leh gawtmun a kikhenna ahi. Huai hi sihna ahi a. Huai kia hilou lai, hiai i tenna leitung mahmah leng mihing khelhna a puk thumangloute ziakin a hamsiat in a, Leitung in a mihing a ding in a vualzawlna a suah ding bangbang a suah kei a. Leitung ziak in a mihingte hi gim kisa, tawl kisa, khuisa in a a ki om pahpah ahi. Hiai khovak phei pah deuh chin leh hon sun thei tak ahi. Sepgimna i chihte khong, lungngaihna i chihte khong, natna i chihte khong, ahihkeileh tahna khitui luanna i chihte khong, hiai mihingte khelhna kungna gah ahi. Tuni a i pa, ahihkeileh i pi i chihte hiai khovel a tua i om khawm nawnlouhna san leh tua ziak ahi. Pathian a thuchiam a muanhuai ziak ahi. Hiai Pathian a thuchiam a muanhuai banah khatvei a gensa hi khel kik lou. Ahihman mihingte tungah tungtou zel, tungtou zel lai ahi. Hileh kipahhuai mahmah tuh tua bang a hamsia mihingte tungah Pathian in a phuankhiak nuamsa. Mihingte tungah tua vangsiatna vaihawm a, mihingte kuamah nei a Pathian vaihawm palsat zou hetlou a i om lai in a, Pathian a tapa Jesu Khrist tanna sisan ziak in a, hamsia zong mite in a, tua hamsia kipat a vualtung tuan theihna kong hon sak in a, huai tuh tua Laisiangthou in a i sim ahi. Jesu Khrist a siam thak a i omna in a, hiai pumpi sihna, huai sihna gu pen in a, mihingte hihna mah leh leng a hihnat theihlouh hun om di ahi chi. Hiai pumpi sihna in a, mihingte hon dahsak mah leh leng, hon dahsak theih nawn vuallou a om hun om di ahi chi. Hon natsak hun tulai hun ahi, hileh na ding a leh hong veh phak nawnlou hun om di ahi chi, i Laisiangthou in gen ahi. Huai hi mihingte ding a tanchin hoih ahi, tanchin hoih i chih tua ahi. Suahtakna i chih leh tua mah ahi. Hotdamna i chih leh tua mah ahi. Leitung ah lou ling leh ling lak, dahna, kahna, khitui luanna, natna, sapna lak a kipat suahtakna om leh chu huai chu hotdamna hi mahmah di ahi. Huai mah ahi tanchin hoihna hi. Pathian hamsia kipan suahtakna ahi. Huai suahtakna omna ding a kikhenna a om ngai a, kilamdanna a om ngai a. Huan a chituamna a om ngai a. Laisiangthou in gen a, hiai khovel mahmah, tua i khovel mahmah zat dan a en lehang, khalam a pianthakna leh khalam a pianthaklouhna i hinkhawmna thu a gen lehang, kilamdang ahi. Piangthak diktakte kiang a hou leuleu chin na khovel bangchin na zang. Hiai khovel i zat a boruak kibang, kawl a ni suak dan, i don dan kibang, vuah hong zuk chiang a leng i tung a vuah zuk dan kibang, khua lum chiang leh amau a hun vot tuamtuam lou. Himahleh leng, piangthak leh piangthaklou na khovel i muh dan, i et dan leh i pal dan kibang lou. Huai a kibang lou pah pen kha koi a kipan? Pathian a kipan ahi. Mi tampite vangsiatna sung a leng kipahna nei thei uh, huai thuguk pen hi thil lamdang ahi. Thil lamdang ahi, mihing bawl hilou in Pathian bawl ahi. Huaiziak a i zi hiam, i pasalte, i tate hiam, sihna i kikhen chiang in a, khovel et dan hilou in a deuh, Pathian tate'n et ding dan diktak a Laisiangthou sinsakna bang a khalam mit toh en leh en lou ta. A lemchin thoh hilou in a, a taktak gam a, nakpi tak a kilamdanna om ahi. Om nak khin. Pastor te'n a gen uh, ka gintak khat a om a. Tuni a i misi pen uh, gingtu ahih leh ahihlouh pen, hiai a pastor pa'n a khamuanna thu a gen a kha feel ding, phawk e. Phawkna. Hiai piangthak, hiai piangthak lou e chia thutanna bawl pa chu hilou e chi. Hileleng, huai a i sunte, i sun pen dinmun in a pastor pa gen boruak kha amah a gentu hinna mahmah gen nei hi chi. Huai hi leh thei simsim, thei simsim ka hi nak in a. Hileh kuamah ka va muanhuai ding chih thu pen hi pah lou maw. Hileleng gingtu khat si bang leng tua chu om thei tham ahi chih ka gingta. Leh tangpi thu na. Khalam khovel, khovel Pathian gam leh khovel mahmah leh kilamdan. Huai gen pah pen. Hiai chu bukimna leh khovel thak hong om dia leh kilamdang lam pen. Pathian gam luah dingte chu mi kilamdangte hi dia. Hiai khovel a leng Pathian kumpi gam i luah nopte i pianthak ngai ahi. Hiai leitung gimgentheihna mun ah leng haksatna tampite lak ah leng, huan a gimna tampite lak ah leng, hiai ah huaite i pumpelh dia, huaite tung ah vualzou takin i om di chihna om kei mahleh, tua haksatna phut chiatchiat, phut ding chiatchiat ah leng, phut dan kibang lou hinkhua a om ziakin a, hinkhua kilamdang chu tu leh tua leh Pathian tate'n a nei uh ahi. Huai chu kilamdanna ahi. Huai kilamdanna mai in a bukim zawhna tunung chiangin a hon pi lou ding a. Hiai sa leh si chu Pathian gam luah lou ding chi ahi. Hiai ka pumpi si thei, muat thei ahi a, uih thei ahi a, lei a bawl lei a kingdawn ding phet ahi. Himahleh Pathian gam luah ding a, hiai pumpi a om chiangin a, Pathian thilhihtheihna, hiai pumpi bawlpa, hiai pumpi a design mah in a, si theilou pumpi thak, van lam pumpi, khalam pumpi a khek ding i chih, tua pumpi gam luahsak dia hi chi ahi. Pa Khumte lou in bang pumpi a nei ta di lou chih ka thei chiah kei a. Hebrew te sim chiang hi bukimna tang nailou hi tu chihna hon chin hi lele. Hiai lei pumpi toh chu om nawnlou tu ahi. Khalam pumpi bukimna i chiah kei mahleh leh, Pathian in a thopna khat chu nei ding ka gingta. Bangchibang pumpi a diam chih chu ka theisiam kei. Hilele ka zel ding thu bawl pau ma. Huai chu Jesu han a kipan a thou nawn bang a, a pumpi bangbang hi ding ka gingta. Jesu han a thou nawn bang a, a pumpi bangbang hi ding ka gingta. Jesu ni thum ni a thou nawn bang a nungzuite kiang a kilak chiang a huai pumpi bang pumpi a, khalam pumpi. Si thei nawnlou, thou nawn pumpi a. Huai hi lamdang ka sa thei. Nungzuite lak bang a, huai a, Gennesaret dil a, a va pai lai bang a leh, nga khong, va ne, maw leh. Va ne, nungzuite toh va ne, ne khawm thei maw. Khalam pumpi toh. Hileh ei lawi kha huchi hilou, tu leh tua huchi dinmun kihilou ahi. Huchibang a thopna bukim nei, huchibang a thopna vual tungtuang nei di. Tua khovel zang lellel. Khatveite, hiai a pumpi si nai la, a hon mat di. Huai hon mat khit chiang a, hiai pumpi hal lou tu, pumpi hal leh thilhihthei tak a thopa om ding a. Tu mahmah a hihsiangthou a om mi bangzah ei lak a om te aw chih i kingaihtuah dia hoihsa ka hi a, i kisin ngai ahi. Ei leh ei i kizil suah ngai ahi. Kua hi ka hia, ka dinmun bangchi hi ahia. Innkuante ding mi kuan gen ta leng, inntekpa, inntekpi i chihte khong, tua thupina gam a hon ngak uh hi i chih lailai na, tua thupina gam manoh a ut thei ahi. Huai a tuma i kikhen kha, tangtawn a dia i kikhenna a suah kha leh, tuni ngaihtuah ding om mai thei ahi. Huaiziakin i kichialpih lua leh hi tuan khollou in a, sih nung khovel thu gen i hihman in a, hiai i gen ahi. Hiai a eite khempeuh i hih vek khol kei kei. Jesu hong pai nawnna di hi Laisiangthou mun tampi a gen. Kigen chih zeh, tanchin hoih dia leh kigen. Paul in a laikhak 13 dia leh gen. Huan a Hebrew te leng, tangtakin a gen kei mahleh leng, sinsak kilakna bang chu hong pai khit chiang, hong pai nung chiang a thil tung ding. Huan a vaihawmna a tawp dong kilakna kigen. Ahi, Jesu Khrist hong pai nawn dia hi chih thu. Huai Jesu Khrist hong pai nawn chiang a amah a te hi khum huai lak tou in om ding ua. Huai lak tou a omte chu kuate chih leh sihna in a, a lak man lou. Hiai a pumpi mahmah ua, i pumpi sihna pen chiam man lou dia Jesu hong pai nawn a a lak man te in a. Huai kua Jesu kiang leh chi. Thessalonika tuh amah a ginna nei mite, amah a te, han a kipan in a misite tuh thou masa ding uh. Hing leh dam a te a nung a Jesu tuak ding hi chi. Tulaitak ahihkeileh zing chiang khong a hong pai bang hileh tuh, inntekpa Mawi, Nu Zam sang a Jesu tuak masa zaw dite. Laisiangthou sinsan nai tuh. Hilele a gau bang tak kigamla dia chih chu a tehna neilou hi a, theilou hi. Masa zaw dia hi chinchin hileh kizui tou ding a chu gen ahi. Ni nih ni thum nung gen lou ahi. Leh tua ni mah hi a. Pengkul hong ging ding chi, huai chu misite kaikhawm ding chi. Huai hing leh dam a te amau nung a tuak ding chi. Laisiangthou in a hon sinsa hi. Leh huai si nung khovel, khovel thak tung theihna ding leh, tua gam i tuah theihna ding a, khochin leh ngam bawm in a, tangthu in hon sinsak pen chu, kingang tak ching lou te uh hi. Laisiangthou sinsak pen mah dik zaw hi chi. Huaiziakin Laisiangthou sinsak mah tuni a i pom kip lai hi. Pengkul ding ahi, huai hun chiang in misite hi kaikhawm. Jesu tuak ding a, huai tuak chiang a, huai kumpi thak i chih kha bangchi mah leh Paul in leng gen chian hi a. Hilele, Jesu in a tachin lou dia a gen mah. Huai chu hilele, angelte bang di chi. Angelte bang di. I chih lou gen chian hi. Angelte bang di, angelte kichi kha bangchi bang mah dia chi mu ngeilou hi. A mu ngeilou hi, mu ngei di hi. Hilele Laisiangthou gen dan mah in a. Angelte bang di hi chi chi, hilele angelte suak di thu gen lou hi. Angelte suak di hi chi lou hi. Leh angelte kumpi thilhihtheihna, hatna a bukim, pilna theihna a bukim, natna hiam, siatna sihna in a sukbuai phak lou kumpi huai hatna. Huai a bukim zaw kumpi hi. Ahi a, huai te angelte suak tek lou di, Pathian tate angelte suak lou di. Hileh kumpi pen angelte a tang siangthou tak ahi chih thu ahi. Tua hun hi, ginna mi tam te'n a, lapuan te khong in a, a tun kal a ngak mah ua. Huan a it mahmah pai ta sun mite in a. A it ta mai te tua mun a ka hang mite a ngaihsut chiang in a tua bang a ngaklah ua. Ngaklah ua ka sakna khat pen leh. Kilakna bung 21 chang 2-na leh ti leh. A mit ua kipan khitui nul lou dia. Chi maw. A mit ua kipan khitui nul lou dia chi. Mihingte kha khitui luang. Khitui leitung a khovel a khitui luang. Bang hun chiang a mihingte i mit a khitui luang a. I kipak mahmah leh leh khitui luang. Na gingta hia? I dah mahmah leh khitui luang. Hiai khovel a bukim lou hiam. I kipak leh leh luang thou. I dah leh leh luang thou. Hilele chun nuam sa sa. Hilele chun nuam sa sa. Khovel dang om nawn tuan kei leh leh nuam sa. I tuah phat ni khong, i vak phat ni khong bang a chu. Khovel khat kichi, van gam kichi om kei leh leh khawksa lou ding sa, khawksa lou. I dah mahmah leh leh khitui. I kipak mahmah leh leh khitui. Huai a gen chu hiai khovel khat na kim lou tel mahmah hi chih mah. En di i dah mah, i kipak mahmah chih leh khitui hon luangsak kichite chu i it paisate ngaihna hi lai. Zan chik a leh program ka zat ua kha. Hiai nge. Nute khong pate khong dam lai leh na kipak lou tel tel chu. Dam lai leh kipakna mah kei, thil kipak huai hi. Huai kipak ding khong uh hi sa in mittui kha pawt chih dan hi. Ei kipak leh kipak suk leng hi mai in chin. Huai a kipak thei nawnlou. Mual liam tate, tua om uh leh amau leh kipak leh chin a kipak ding dan uh ngaihtuah maimai leh tua a dam lai te. Nek lou mawk. Chih dan e, i kipah chiang hon buai. Khovel in zaw hon va pahpah ni. Khovel in zaw hon buai. Khiang a huai lou khiang a. A mit uh kipan khitui hong kipan. Van gam i tun chiang chu i kipah chiang a leh khitui om tuan lou. Dahna kichi lah om lou di chi. Nuihna, nopna, bukimna, lungtaina. Mel vak selsel a om na. Tua kipan a lungtaina khong ngam chiang a, a nop nop mai hi ta maw. Neng khat chik kituak chiang, neng khat chik nuamsa a i om chiang, lungkim ta. Huai kal hi ngal a huai mah ahi. Mit a khitui om nawnlou na ding ziak a gen om a, sihna om nawnlou ding ziak ahi. Huan a tahna kichi a om nawn kei ding a, kahna kichi om nawn kei. Huan a natna kichi om nawn kei chi. Kilakna bung 21-na chang 4-na hi tua kon gen te. I pai masate tuan a chiam khin ta uhi ve. Natna nungdel kha nawn lou. Suakta. Ei loi suakta lai lou ten kum na ke. Chik chiang a huan kha di. Ei hun hong tun chiang kha damdai ten hon kah ek nawn lou. Ahi. Huai hi, hiai khovel i hinkhua ahi. Hichi'n ka ngaihtuah ahi. Vangam ah natna hiam, sihna hiam, kahna hiam, om lai ding hi lele, chi hi. Hih lamdang a om hiai pumpi pen, tuate'n bangmah a loh theih tuan kei ding leh, tua gam tungte chu hiai ziak a buai tuan lou te chi hi. I theihsiamna dingin a hilou dang khat kon gen te. John MacArthur in a, Jesu Khrist a siangthak om a, piangthak, ginna a Jesu Toupa'n hon dampa ding a na san nak leh lunghimoh kei. Gawtmun a hon pai leh leng maw, gawtmun dang a dia salou na dia hi chi. Siang, siang. Piangthakte gawtmun a Pathian pai di chi lou a chu. Hileleh, piangthak Pathian ta Jesu Khrist a hi siangthou. Amah sisan ziak a na khelhna ngaihdam om ahi, huai na ngaihdamna Toupa'n hon dampa ding a na san leh na lungbuai. Pathian gawtmun a hon pai leh nang a dia salou di chi hi maw. Huai chu a hilchetna hi, Pathian in gawtmun a pai ding chi gen lou hi. Vangam ah sihnate, natnate, ahihkeileh dahna kichite om hi. Huaite'n a sukbuai phak lou ding a, hih bukim a om i hih si leh chu, hiaite om leh ana om uh hih thou ding in chi. Ei loi kha hon sukbuai tuan lou di chihna hi. A gen tua tan tua zah a thu khit leh. Leh om nawnlou ding ziak mah leh buai lou ding mah hi. Om nawnlou di chi, om nawnlou di. Leitung a chu om lai. Tuni'n a, i paisate khong, a tungtang thu khong i gen chiangin a, i hinkhawm lai sang a, i ngaihtuahna hon luah zaw ding a, Laisiangthou hon sinsak tu. Tungah, i paisate tungah, huai lungzuanpih zaw ding hon sinsak ahi. Nuzamte khong bang leh pa kum tam lai zaw chi chi nawn kei un la maw. Na chi uh chih thu kei lou. A dangte leh. Pa kum tam lai zaw, na pa kum tam lai zaw khong chi chi nawn lou di. Chih mah chiang huai hong kik nawn lou di. Ngai in a kilim zial leh chih a hong kik nawn lou mawngmawng di. Hileleh lamen di khat om, Laisiangthou in khatveite nang guan in a pai chih hi zaw. Maw leh. Paisate leitung lam ngai kik uh chih omlou ahi chia, leitung kik nawnlou di. Ngai nawnlou ahi chia leh la kisa hi. Huaiziakin a, damlaite'n a khatveite kinet uh pai hi. Kumpipa David in a ta sun lai leh naupang hi a si lai na. Naupang kei naupang lou kei khatveite mah pai. Huai kha lametna i chih ahi. I lametna in a hon hatsak a, i lametna in a hon thanopsak ahi. Huai mah kha i kikhamuanna di hi. Ahi hi. I dah mahmah chiangin leh, a hun tung nailou a dah kha tu. Khatveite kei leng amah kia pai di ka hi chia kha i kisukha chiang ve chi. Maw leh. Huaiziakin kei leng tua thu mah in a hon khamuan ahi. Khatveitei pai ding. Khatveitei kimu nawn ding. Leitung a kikhen ta ding mahleh hang, khatveitei kimu nawn. Huai kha Laisiangthou thuchiam ahi. Pathian in hih tangtung ding. A tangtungsak ding pa Jesu Khrist ahi. Pathian a thuchiam a muanhuai ahihmanin a, amah hun chiam in kikhel ngeilou, zekai ngeilou ahihman a, hun diktak a khatveitei kituak khawm nawnna thupi om ding. Huai hun chiang a hiai lei lam kuamah in ngan nawn lou. Huai in hon ngak hi mai zen in chi. Huai in hon ngak hi mai zen chi, thalawp huai huai. Ka zawhna ding a, Thukhun Lui hitaleh, Thukhun Thak hitaleh, mualsuang hon chia ka ngaihtuahna omna kia om a. Laisiangthou ah misisate hantung a theihgigena mualsuang kibawl kha, Jakob zi Rakhel hantung a mualsuang dong a, a sim kha dang na thei om chiat lou maw. Israel tate Jordan lui a kan un a, Jordan lui lai a suang 12 chu a pawi a, Jeriko khobul a a se khawm. Huai la misi a it pai tate theihgigena suang hilou zel a maw. Jakob kha a upa lau a, huai a Laban kiang a pute lam a, a va gal ta lai a, huai lamban sam a giah lai in a, suang a kham a, huai zan a mumang a kilau lai a. Pathian biakna na sa thau bang. Huai la a sih ziak a, amah theihgigena leh amah mah na bawl hi si lou zel a chiang maw. Laisiangthou chu mualsuang hiam bang hiam theihgigena suang chu kigen cheucheu na, Rakhel a lou na, kisim kha chiat lou ahi. Jesu a han a leng Jesu theihgigena suang tu tan a kiphut nai lou ahi. Nuihzat huai na, a nuihzat huai zong in a ngaihtuah leh, nuihzat huai pen tulai kha i ngaihtuah khawm maw chiang. Bang ziak a Laisiangthou in a hankhuk tung a gingtute'n a theihgigena mualsuang huchi lawmlawm a na hi leh gen kha lou ahi te aw. En la tulai ngaihtuah mahmah hi. Bang ziak a hi ding sinsangna kimu lou ahi te aw chi ka ngaihtuahna hi chi. A dawnna Laisiangthou ka muh chu hilou. Ka gintak thu hiai om ahi. Ka gintak thu hiai om ka gen, non copy kei leh poi lou ahi. Hiai misite kha hiai han a kipan khatveitei thou nawn ding ziak a theihgigena bawl ngai. Amau mi mang hilou ahi. A mangthang uh hilou ahi. Hiai hankhuk nusia nawn ding ziak a, nusia khin chiang a huai suang bang gen tuan ding a. Theihgigena bawl kei leng leh thou nawn ding, bawl in a tung a suang 50 lem tou leng leh thou nawn thou. Huai a va thapaih sang a chu, thapaih lou kha, hlawm zaw leh chi ziak lem chi bang ngaihtuah lou. I leh en chu tuak ngai ngai khawk hi. I ngaihkhawk dan bang chu, tua nuzakte khong ban a tua dan a mualsuang hi kei lem, a pau leh i tel lou hi ti maw, min chi due. Maw. Zuan son ti khong. Ahihkeileh amau khong, i tum i leh hi zou lou tel tua. I leh i tel lou di kichi di lou lou maw. I leh i lou taklatna dan bang ngai sim di hi. Huaiziak ngaihkhawk di chin maw. A pho leh pho, non lou tel di khong kichi maw. I leh Laisiangthou Abraham in a zi Sarah it lou mahmah in chin, awng kitum ngoi ngoi a sun a kap in chin. Joseph in a pa Jakob it lou mahmah in chin, a kha a sim bang sun in chin kap in chin. Hileleh, a va huaina huai mualsuang, a kumna mualsuang bawl kigelh het lou a. Kigelh het lou a. Itna leh itlouhna tehna zawhna hilou dia hi. It in bangteng in a it ti leng leh, tua hankhuk chu mihingte ten vek na thei lou. Thupi zaw, bukim zaw a thop a i omna ding ngakna mun ahi chih Laisiangthou in hon sinsak manin a khamuanhuai sa ka hi. Tuni'n a Pa Khum huan lei suak ta mah leh, tua pumpi bawlpa mah Jesu Khrist hong pai leh, pumpi thak natna in a sukbuai thak lou khatveitei kaithou nawn di. Huai lametna toh tuni'n a, eite leh nungta in a, i ginna hatsak in a, i lametna a leh kuhkal sem ding in a, tuni a mualsuang i hon ding a, a thak in a, i kihanthawn a, i kikhamuan bawk a, huan a i kihasuan bawk ahi. I gen theih bangbang Toupa'n tan chiat hon vualzawl leh chi hi. Thumna nei lai ding, Pa Pathian. Theihna bukim lou in a na thu ka gen ua, a tung nailou hi zomah lai. Na Laisiangthou in a gen ahi a. A gen chiangchiang in Toupa theihsiam huai tak a gen sawn siam lou ka hi ua, himahleh Toupa thutak ahi chi'n a ka pom ua, a tak mai ziak in a Toupa ka gen ngam uh ahi. Khatvei ni chiang a nang hun sia a dik a hong tun chiang in a, nangmah a hinna nei mite na kiang a om dingin na lak hun a hong tung ding a. Huih khua pengpui ging toh, angel tungnung pen aw toh na hong pai ding a. Nangmah taksa mite hankhuk ah Toupa na sak khe ding a. Na aw a za ding ua, a hong thou ding ua. Huih khua, nangmah amaute tanpa, amaute leh hinna Toupa hong tung ding hi. Ka it paisate tampi Toupa, tua ngakin hanmual a na om mahleh, a mangthang uh hilou ahi chih, tua thu in hon sinsak ahih manin, kou a dam laite, na ngawl leh, kou nu tum lai kei mahleh ka kha uh a muang a. Tuni'n Toupa, leitung a ki-itna hiam, kingaihna hiam, lungzuanna hiam om ziak in a khatveivei, khasia leh lungzuan leh thawmhau kisa pah mahleh, tua na thuchiam ziak in a Toupa ka kha uh a muang a, ka kuang Toupa na kiang tua ka hi. Huai thuchiam hon Toupa na nei manin, tuni'n Toupa, tua thuchiam a muanhuai ahi tangtung ding na hih manin, Toupa, ka tawl uh dam mah hi. Tuni'n hiai tawldamna na thak in a hong pen nawn inla, ka it paisate uh, ka ngaih mahmahte uh, khatveite tuak nawn ding ka hihdan uh thak in a hong sinsak inla, huai a lungkimna na hong ve thak nawn in, chi'n na kiang ka hong thum uhi. Tua ban ah Toupa nangmah hong pai nawn chiang in a hing leh dam a ka om uleh, hiai lungpi sihna na hong lam man kei leh, amaute toh huih khua, ni kibang in a, dakkal kibang in a Toupa, nang ka hon tuak ding uhi. Tua hi na Laisiangthou in a gen ahi. Tua hun hi Toupa hong tung nailou ahih manin, tuni'n ka kikhen ta ding uhi. Hileh sawt nawnlou ding ahi, chi'n a na Laisiangthou ah, na mi siangthoute'n a muh leh a zak uh la khawm leh Toupa na tawp khe ua sawt nawnlou ding ahi, a chi uhi. Tuni'n Toupa hiai leitung kum 70, kum 80 khong ka dam hun uh Toupa tomchik mah hi, tangtawn toh te in a bangmah hi. Huaiziakin leitung ka dam sung uh lungngaihna sepkimna om ta ding mahleh, na kiang a tawldamna ding tuate pi ual hilou ahih manin, tuni'n Toupa, nang a lametna nei a, kihihhat a ka om hi kou na ding nakpi tak a hoih zaw tam ding ahih manin, thumang thei, kingainiam, nang a lametna nei ding a Toupa na mel zong mi ka hih uleh, mi hampha hi mahmah ding ka hih manin, tuni'n hiai innkuanpihte, tanau lainate, hiai paikhawmte tengteng, tua haksatna tuak leh pang ngen ta leng ka hih tak man un, nangman a thak in a Toupa tua lametna hon nungsak, hon nungtasak inla, huai ginna kip tak a ding ding Toupa ka ginna hon khangsak, hon hatsak inla, Toupa, tua hamphatna ginna mit a mitsuan a, huai a ka khovel hun pang zang siam ding pilna nung ka hon pia in. Na panpihna, na khamuanna, na ompihna deihhuai tak hon ngen in, ka hondampu na Toupa Jesu Khrist min in na kiang ka hon thum uhi. Amen. Deihtuan la tel lang saksak dingin a unaunu hoihte hon pia ahi. Hun sei tuam a i lut tou ding a, Pupi hun i pia ahi. A ban ah Pu Nau in hun zon ding. vaksiat mahmah. Mipi mai a ka din chiah hiai a kon pawl tou in. Haksa sek mahmah. Himahleh kei leng, pate omlou nung a a sul zui, tapa pen kong hihna, haksa himahleh leng, keimah lungsim toh kong ngai toh. Tuni'n bangteng leh, ka tupa pau, Pa Thangtinkhum leh ka pi uh Chingniang te gigena suangkhu hong pia, ua pia hong u leh nau, pi leh pu, a gamla hi nak nai ta leh, hong tengteng tungah ka u te ka kipak un, chibai ka pai pen te ka ma te. Sau ka gen kei dia, kei banah ka nu nong sun tong ka chi a, sau gen leng kei ka, mualpho pah, neh nou lua kei chia, leh ka gen nou khat om a, pu leh tang leh ma, ka u pu min non ni na thil khat chauh ka gen dia. Huai chu bang ahia chih leh, Pangzawl a ka om lai in haksa mahmah ua. Amah leh laisim in om a, 60 leh 70 leh chih khong ka gin dan in a hun leh, a ni ka thei chet nawn kei a. Huai a Pangzawl a lawite'n cycle in hong pua ua. Tua Don Bosco School Singkang a ke suk a kam ta suk tua. Ka cycle ka kem ni ka. Ka kap dan mahmah. Leh ka kitu lou hong ki chia ka pai thei nawn lou kei chia. Ka u pu te ni nang pui ua. Huai a ka damdawi na leng hong pui tuan lou na. Phailian a sister te kiang hon liang puak phei ua. Liang puak phei a hon va pui hon kiksan thei lou. Hon pi tim nawn ua. Huai kha ka bei chauh lei thei lou na. Hiai lou zau a hiam ka bei pi zel ua. Huai lak in naupang hi leh leh, amau leh a laisim ut in a, lou kuan ut hi leh, ei pai thei nawn lou kei chia. Huai kon gen sena chu, tuna, a zi tang nei ta ua, a tate ka tute na, na pa na, a hun, nawn nei ma kong a hun na buaipih ta. Chih kha ka gen lou, a sak pen hi leh. Huai chiah tu leh tan nei nung a, ka tung a a hoihnate, na hoihnate uh gen di hi leng kei ka gen di tampi thei kei tun a, himahleh ka chih bang in a, mualpho lou ka kut a, huan gen leng leng chiah ka nu in sunzom zom ei leh ka chi a. Huai khong leh, tuni'n a, ka tute'n a, na pa uh, na pi uh, na itna uh, non lansakna uh thupi ka sa ua, kou tute'n a hi, na pute ka ching kei ua, ka fel kei ua, chih bang in a, thugen leng ka siam kei ua, kou hi, i chi mai kei ua. Himahleh, na fel dan khong uh, ka tute na hoih dan khong uh hi, ka ngaihtuah chiang in a, nou hoihna hi na pute na zou lou ka hi uh. Tuna gen ta maimai leh a mun hia a mun lou zaw ka thei khol kei a. Tunung zaw, pi chih ka tang nawn khol un leh ka gingta nawn kei a. Mahleh, kou a dia chu ka tu i tu na hi uh chih kha, kon mangngilh hetlou di ka hi uh. Chih tuni'n a, ka gen nuam a. Tam ka gen kei dia, ka nu hong ding leh. Ken leng gen di zaw ka thei. Ka chih mah bang in a, mi bang lou ka hihna hi tam mahmah. Sau gen leng kei leh kei hong kisuai ka hi kei chia. Theisiam mai un la, na itnate uh tam semsem hong tung tou leh, na puten leng kei deihsak mahmah hi chih. Tan kon kei un dia ka nu tung na mai. Bangteng leh tuni a masapen in Pathian in hun hon pia a. Mi tamtakte'n tuni hun bang sihnate tuak a, ei kal leh natna ziak a lungkham a om lai eite'n, i nu it tak ei kal leh, i pi it tak leh, i pa it tak suang lou thei a. Hun hon pia Pathian kiang a masan kipahthu i gen uhi. Huai chia suan a ni, kei hon dinsak a tum a, ka chi mai dia, aman kei ding leh mualpho di ka hi. Mualpho leh leh mualpho mai ka chi a. Pute hun a pite va din khen kon ka. A sa huai mahmah. Pu hun a chu, ka tapa na om ka, ka chak ka chi teitei a. Siam leh siam lou hilou. Keimah ding khen khawng leng a zah zah a mi leh bangmah mu lou de ve khawng ka te. Nang om kei leh tu chu ka din mah di hi. Hilele tuni'n siam leh siam lou lou. I tung a hong tung ahih tak chiangin a ka chia. A hong ding a ka kipak mahmah mai a. A siam a siam lou hilou. Aman kei ka pum lin sek a chia, ka pum lin sek a. Thil haksa pi zaw hi, himahleh tuni'n a hong ding thei ka kipak petmah mai a. Siam in siam kei ta leh. Kei hong ding masa khen khawng ding kha ka ngaihtuah chu, ka zak a tai hi a dik chian chu. Hilele din ka ut bawk sia. Ka ni, kou a din, kei ka pasal toh ka ni uh hia. Khuma a din a nu hia, tuni'n a, ka suang hi, ka ngaihtuah sek a, a double khawng mai a. Kou leh inntek tak ka hi uh ka chih kha ka ngaihtuah. Zan hun a, hun sawt pek a bangin, zan hun te kuan a tuat ta te toh ana ngaihtuah, hiai hun di, dena pastor pa'n a gen mah bang lungsim tamtak toh, ngaihtuahna tamtak toh, sum leh pai tamtak toh, na sem in, tha leh zung toh. Zan bang ka hia i mu lou a, a vei di chih khawng ka ngaihtuah. Innsung a program om di kha chu, i mu thei haksa khop mai a, en leng na thei kei a. Gil neu kha kha chu, tuni'n a zan hun hiai bang, a innkuante toh, a tu a tate toh, gina tate toh, hichia thil hon hi kei leng, thupi hi ka sa lua tuni'n hiai bang hun hi, ka ni uh toh, ka tupa uh toh, a suang ei ka leh mihing i hih theih toh, a dang hih theih lou chiang a hiai suang i puk a, i lungmawina hi pen mah i tu. Mi tamtak in suang leh puk zou lou a, a om lai a tuni a en. I nu suang ei ka leh, i pi suang, i pa suang puk thei a i om hi manpha ka sa, ka kipak petmah, na pute ka kipak petmah hi chih ka gen ut ahi. Huaichia, dena suan a gen mah bang, tu leh tate ka en sek a, pasal mel hoih taktak khawng a nei ua, ka tute un. Khuma tate pasalte hi, mel hoih bak a kham theih leh hilou. Pathian lau mi nei tuni'n ka kipak mahmah mai a ka ngaihtuah sek a. Hiai bang makpa hon pia ua. Huaichia, Muanpui te unau kou hon it dan kou ka ngaihtuah. Amau hon it mawk leh a pasalte hon it kei leh chu thil hi thei leh hilou. Huaiziakin tuni'n a, a pasalte hon it pih ua, a omna mun ua pang in a kou leh, damlou hi tan ka tawn ka chor mahmah mai ka gen sek mah bang. Ka tapa neu pen biak a hong dam kei a cancer in. Delhi a ni vei a hong a hoh a. Muanpui te innkuan in theih tawp in ana buaipih ua. Tha leh sum, sum leh pai theih tawp in a ngaihtuahna toh. Bangkim ana ngaihtuah a. Dam zou tuan lou in a hong beisan a. Huaichia tuna ka tupate suan a tapa, Mungzalian khan, Guwahati a a om te a. Huaichia biak a tapa a lian pen a om te nin ne ta u chin. Huai kha, u chi ching te, Khuma te nupa in ana buaipih nawn lou. Huai khawng ka ngaihtuah sawtsawt ta tu, tuni'n kipahthu gen di tam hi na lawmlawm e. Aw, kou a pute'n bangmah amau a dia ka hih theih leh omlou. Khuma a tangval lai in ka innsung ah leh ka zir in a hong om ching mai mai in ching. Huaiziakin hiaite khawng ka ngaihtuah, a pa omdan a ngaihtuah. Pi leh pu itna hi nei nasa mahmah hi chih khawng ka ngaihtuah tuni'n. Ka kipak petmah mai a. Hiai hun di, hun sawt pek a na gel uh tuni a, hih lou chin a om a. Mi tamtakte'n a hih zoh lou. Suang leh puk zou lou a, puk ut lou leh hilou. A om lai eite'n. I pi suang leh, i pa suang puk thei om. Pathian kiang kipahthu i gen a, huaichia hong pai khawm u leh naute leh kon kipahthu a. A biktakin, na pi leh na pute na kon kipahthu hi chih ka gen ut a, hiai teng kon gen mai ka kipak e. Unau, ya, ahi. Tuni a, i pi leh i pu suang leh ding a hong pai tengteng a masa in Toupa Jesu Khrist min in chibai kon buk masa e. Leh sau kon gen kei dia. Tuni in a, chia suang lou thei om hi. Toupa ziak kei leh ahi chih hi ka phawk a. Toupa min masa in a ka phat masa hi. Ka u Khum hi, nou leh na kin chiat sam a kon na, mi guk kal ahi a, a nasepna peuh ah leng pau lou a semte ahi a. A gen sangin a, a sep lam hi a guk kal zaw mi ahi chih hi ka muhdan ahi a. Amah hi thil a hih khempeuh ah hi a guk kal a. Dena Pu Suangte'n hon gen mah bang un a, school kai lai khong bang in a amau in a om a. Huai ban in a, Dibrugarh a pharmacist a zil lai bang in a leng, a unau un tua Tinkhozamte khong toh chak ang khong in a, unau in a, sum leh pai haksa mahleh leh bangti te mi guk kal ahih ziak un a pankhawmna ziak un a pharmacist bang leng zou in ka thei a. Khatvei, ka lawinu lawmte'n kha, na gang pau zaw storekeeper chi hilou ve aw. I va hoh chia leh a om, a chih leh om hi mai, om kei chih leh chu omlou hi mai, pau tawm lou deuh ahi, a chi mai kha, amah a mizia ka hon gen nopna ahi a. Pu Khum hi thupi ka sa mahmah a, kou unau hi a biktakin ka u Zam bang kei bang mi kam tam mi ka hi ua. Ka u Zam chu a ngaihdan hon gen gen, ka u Khum in a kha ngai ngai. Ka u Khum hi mi hoih tak ahi uh chih tuk a, ana doh zou in chin, hiai tan zi leh ta na kepna hi thupi ka sa, phathuai ka sa ahi. Huai chiangin a, a kam tawm dan kon gen dia, kou ka tanu kiu ahih ziakin a, tanu khakna program ka neih un a, an nek di dan hon gen hen a chi ua. Huai a, hi hua lak di, hia lak di chih leh bangmah gen lou in chin, a hon gen ka theih gige chu bawngsa a kihuan a, chi, huaite hon gen in chin. A dah a ne theilou na om ua leh tu, sorry, chi, huaite hon gen in chin, mi leh pau tawm sa mahmah uh. Nga khong bang leh kihihsa mah uh, huai bang leng gen te lou. An tui khong bang leh kihihsa mah uh, huai khong bang leng gen lou. Ka u Khum hi mi kam tawm mahmah ahi a, mi guk kal ahi a, tun a, a ta leh a tute'n hi sui lou in ka thei a. Huai chiangin a, ka tute un hi hon pahtawi thei un a, tute hi hon ngaina uh in ka thei a. A biktakin a, Son bang leh Shillong a ka om lai in a, kum bangzah hiam kou leh ka na enkol kha ua. Huchiin a, tuin a, zi nei thei bang hong om a, John bang ahi a, tuin a, zi nei nai kei mahleh leng, Bangalore khong bang i va zin chiangin a, ka tute uh hi fel thei mahmah mai ua, airport khong a hong pi, hong khak, poimoh bangkim in a, huai chiangin a, Delhi bang ka zin chiang in a leng, koi zawk pen a tun a, koi pen a bangchi di hia chih kitheilou khop in a, ka tute uh hi ana fel ua, kipak mahmah ka hi, ka tute uh hi fel mahmah ua hi. Huai chiangin a, Guwahati bang a leng mahni in bawl a bawl theih a om a. Huai chiangin a, Dubai tan pha bang a leng tute, tate ana om ua, amau felna ziakin a, kou pute hi bangmah hilou in a pi in a, a hon tawisang ua, a siam ua ka tung a hi, huai ziakin a kipahhuai hi ka sa petmah hi amaute tung a. Pharmacist a zil lai in a, Kailam a ka om lai hi a, ka ton khawm ua. Huai lai Kailam a ki om hi ven, an tun kipua, van ka puak leh, huai a, Vokbual leh Tonglon kikal a ka pah mahmah ua, ka bag te hi a hon dawnsak a, huai hi ka mangngilh het thei het kei a, tuni tan tai in a. Huai chiang a, sau kon gen kei dia, suan sang in a leng kei hi a buai zaw sim, gen theilou zaw sim ka hi, maw ka poi ka sa a. Pharmacist a zil lai in a, huchiin ka tonkhawm zel ua, suti khong ka pai chiang uleh, ka tonkhawm zel ua. Aman hi hon deihsak mahmah a, ka u pen a deih ziak ahi di aw chih pen chu ka thei kei a. A ziakin a, a tawpna pen a ka gen nop chu ka u Khum kha mi pau tam hetlou ahihna khat ka hon gen nawn dia. Ka u Zam hi hong hel sek a, zan chiangin a. Ei bang leng nungak hel a kipai, dak 11 khong a chu inn kipai. Ahihleh amah kha ka u Zam hel a na om sek. Huai kha hong pai maw chih leh hon houpih leh om khollou chiang tu mai Khum ku kal dan kha. Cha, ka u Zam leh houpih leh khollou tu in chia kha, a ku kal na zia kal lou ahi chi kha ka ngaihdan a om a. Huchi tuk a ka u Khum kha mi ku kal ahi a. Huai chia tawpna ka gen nop chu, nih vei stroke chi di hia, a hong buaisia, a hong damlou in a, gari, kei leh ka gari toh kha Vungnu dawr ah khatvei a hong, nih vei hiam ahi ta a. Ka gari toh ka pai kha khelkhel a, huchiin damdawi in ka gari nih vei ka va pawt kha a. Amah hi kamsiam hetlou ahi a. Kipak chu kipak mahmah hi. Huai ban in a, a khualzinna tawpna i chi diam a, a hong buaisia sim takin a, ambulance hin ka thei a, huai a phai a puak in om in a, kei ka hoh thei kei a, ka zi a va pai a, huchiin a ICU tan pha, a hat tawp dong chi mai ni. Huai tan ka zi in a, a dang a buaipih kha lou in a pi in a, a poimoh hun lai takin a, ka om kha kei ua, huai hi lamdang ka sakna ahi a. Huaiziakin ka tung ua hi kha se lou ding ahi chih hi gen nuam a. Ka gen di tampi om himahleh leng, ka gen siam kei a. Hiai zan khut hin mai ni ka kipak ua. Upi, unau te thugen a siam thei ua, a zak hun a nuam a. A ban ah inntekte lak ah inntekte hun ahi ta, inntekte leng thum a gen di, hong kivual ding a. Huaite lak ah a tak pen, papi, Pa Ginkhozam in hun hon la dia, amah zoh chiangin a Nu Chingkhozam in hon la nawn dia, huai zoh chiangin a Johnson in hon zom ding. Nute chanchin gen dia. Tate va om chih ngaihtuah leh, pilhaksa pi hi na khat om a. Awle bangteng hileh, hiai hun manpha tak hon bawlsak a. A kipat tung a, kipat a vaihawm kipat tung a pan a, hiai tan hon pi tung pa, Pa Pathian ahi a. Huai pen ei hihtheih hilou in a, theih hoih ziak leh hilou in a, amah hehpihna ziak a hichibang thu hi chih i theih chiangin a, a masa penpen in a, Pathian phat in amah kiang kipahthu ka gen masa pen ahi. Awle ka nu chanchin hi in a, ka sanggampa chanchin hita leh, kei hi pasal ka hi a sam in a, hichibang in i neu lai in a sikul bang leng in a kai sam a. Ahihziakin a gah suang zou kei mahleh hang, hichi tan pha a, hiai ka nute chanchin gen thei ding a hi damna hon piak ziakin leh, tuni a hiai a hong paikhawm tengtengte, a neu pen a kipat a lian pen tan in a, na hon itna uh ka muh in kipahhuai ka sa. Huaiziak takin a, kei mimal takin a, noute tengteng, Pa Pathian leh innkuanpih Bible khawng a te bang ka na ngaihtuah ken. Mi hausa pa kua hiam in ankuang a lui chih bang leng i Bible a na kigelh a. Huai khawng kha tehpih zou kei tawk leh hang leng. Huaite khawng a an min a, a gan vak thaute gou a, nek man ta a. A sikhate sam dia, a chialte tengteng sam dia sawlna a lohsam vek. Tuni in kou, innkuan in hiai Pathian vualzawlna ka tan uh, na hon hih buchinsakna uh ka muh chiangin a, huai mi hausa pa a chialte sam zou lou, a ne ta pam lou, heh mahmah ahih ziak a, tuni a huai toh teh vual hi kei leh leng, kou a ding a chu tuni a hiai a hong pai khawm tengteng te ka hon muh chiang un a, na hon it uh ahi chih kha a kilang a. Hiai hong suk buchinsak kei leh te, tuni a a hansuang honna zou ta, YPA hall a meeting na nei lel lai. Pathian thutakte khawng ngaikhia nuam mahmah, huchi kal a, huaite hon subuchingsak uh chin a, tua ka maban ua hun hong lai di bang leng non subuchingsak lai uh deih ka hi, kei bangin chu. Khenkhatte non paisan ua, khenkhatte na hon vaksan kha ding uh chih lau thawng hi khol lou, himahleng leng na hon subuchinna uh kha a kui tung a, non subuchinsakna uh kha ka muh chiangin a ka kipak khol hi. Huai ka chihna bel, hon subuchinsak kei leh te, nek leh tak bang hiam, dawn hiam, bang hiam om leh, huaite nou a ding a, hiai a, inntekte'n a order na bawl uh kha, nek lou in tun hong kei mial leh te chu, koi a koih ta di. Thusapa na gari a, nang na va phot in na va khawl ding hilou leh maw, chih khawng bang ka ngaihtuah. Huai non subuchinsakna uh kha a thupi dan i ngaihtuah leh, i Bible a ankuang lui pa heh mahmah bang a, ei chu kiheh thei khol lou di ve mai na. Kiheh keina ahih ziakin, hiai a kha hehna sangin a non subuchinsak ua, kipahhuai mahmah hi chih kha, na tuni'n kon gen thak zual hi leh la, huai leh hon subuchinsak lai di na hi na tung ahi. Kei na takin a kipahthu ka gen hi leh la, a bikin a. Tuni'n ka sanggampa chanchin a neu lai leh chu gen zek thei mah leng leng, ka sanggamnu Zamnu om a hon gen dia, ka sanggamnu a neu pen, numei a neu pen, Damvung a om a, aman kha, ka nu kha, amah koi nunung pen leh hi a. Ei chu pasal hi a, school bang kai chiangin a, i nu toh leng thuak man lou. I nute lou kuan gige, pate lou kuan gige hi chiang a kha, ei toh chu kithuak man lou deuh i hihna tak a, i nute chanchin khawng bang leng kithei lou khol lou ei ve, dik chiang na. Ahihziakin a hon it uh hi chih chu kithei ei ve. Hon itna ziak uh bang ahia chih leh, sepaih a pan lou uh hi chih kha hi mai. Huai a, sepaih a pan di bang a lan phal lou. Sikul ka kai a kei leng, chih bangin a, gah suah kei leng leng, Pathian hehpihna in a, ka tate nih bang, sepaih bangin a na pang ua, tutan in a, vualzawlna ka tang mahmah. Huai hi dungzui in, nute thu mang lou a, pate thu mang lou hi leng chu, kou hun lai bang chu, sepaih bang chu pan a pan nop mai ve. Pawl 7, pawl 8 khong ka hih lai bang a chu, hiai a SDO Bangla a sepaih hong la ua. Sepaih la chiang un ai bang ka va en sek ua. A kilak di leh sam lou na. Huai bang in chu, va kilak leh chu, hichia kilak hia, hichia hi, hichia hi na na. I nung hong en ua, hon te ua, huchia te a kha. Tai ton ton e, chi khong, a gelh chi khong, medical e, chi khong, om nawn se lou kha. Huai lai va, chi sepaih lu, ton na pan, mai pan, mai li, mai li. Chi lele, nute thu na kimang lou khai dia ma, sepaih bang a na kimang, bang kha lou zenzen. Ahihziakin Pathian hehpihna in ei a dia i tan toh, Pathian in hon sehsak thou hi ven a ka chi a, nute thuman a hoihna i thou di hi ven, i tate hon tawm di lou, hon kol di om thou hi chih kha, ka muh chiang kipak a. Tuni in ka nu chanchin a thei di ka zon chiangin a, Senbon mi ka nu chanchin thei di a vang mahmah mai a, ka ni in hon dampih lellel a, ka ni chih kha Pastor Tualkhothang nu, tun a amah, aman hon dampih a, ka ni, ka ni neihsun ahi a. Amah kha tu zingin nang na thei di ka chi ka nu chanchin, bangchi bang a, piang a koi a kipat a hong kipan ahia chih kha, tu zing ka va dong a, hichi bangin hon na hilh a. Ka nu pianpih, ka nu pianpih sanggamte hi mi guk ahi ua. A pa kha Ngulthang Tawmbing, den a ka pu, hite a, ka pi leh ka pu, thu hong gente, huaite ni ahihna tak a kha. Amau unau kha mi guk ahi ua, mi guk ahihna lak ua numei pali leh pasal panih ahi ua. Numei kha a upa pen Dimgou ahi a. Huan a, a nihna kha Zamkhawching ahi a. Amaute nuai a pasal kei Pu Awnvin, tua ka nu toh unau mah ahi a, Lamma Neite a, Chingniang, tua a suang i pu pen, hiai Chingniang pen kei nu ahi a. A naupang pen Tualchin ahi a. Amau kha unau sanggam, huchidan a om ahi ua amah, unau sanggamte. Ahihziakin amau leh si ta ua, a sanggamte bang leh. Banah, saptuam dan a hi, i pi leh pute hong ngaihtuah leh, Senbon a om i hih leh kha, Pathian thu lam khawng ah Hmar gam hi Pathian thu lut masakna ahihna tak a hi, ka nute pian zoh nung chi mai ni. Teikhang a piang kha hi di hi un. Ka ni kha Teikhang a kipat a, a puak uh ahihleh chu, ka ni sangin chu, kum bangzah hiam a chu upa zek di ahi a. Huai na tak a Senbon om lai in a, Pathian lam a, Pathian thupha a tun tungna hihna ahi, Pathian thu awi chih dan a kha na om ahih ziak un a, Saptuam dan in a kitenna ka nu leh ka pa'n ana nei ua. Huai lai a pastor i chihte chu amau omna mun khong tun Senvan a om ta leh kiteng di bang a om chiang a, a va naih chih leh om khollou in, khualgam lapi a kipat a va naih a, amau pastor omna mun a va kitengsak chih khong ahi a. Huai dungzui in a ka nu leh pa a kiten un a, pa va chawm, Leisante khua kiang ahi a, Senvan a pat a, a theiten chu, a muten chu na thei kha di ua, a mulou in chu theilou di a, pa va chawm a chi. Hiai Senvan a pat a Tuibur val chih di ahi a, Leisan khua kiang. Huai a Pastor Lianbong, Pastor Lianbong in a, Pathian kiang a, amah saptuam dan siangthou in a kitensakna ana nei a. Tuni'n ka nu hi chih bang in a, kailam a om nung in, pianthakna chi diam a, kum sang hong lai vel in a, thakna ana nei a, huai thakna ana neihna ah, tuibuk kha hai mahmah a, huai tuibuk ngawl ding in a hong kisa a, huaiziak haksa sa mahmah a, hileng, Pathian pina in a, hiai lam a hong tut nung in, a muam hia muam kei hia chih chu kei bang chu thei nawnlou. Hiai lam a kha ka sanggampa, na kei kiang a hong om e, damlou hita bang hiam neng leng ken ka na kem di, khot in a chi in a, kailam a kipat in a hong pia, chih mah bang in, a pa Khum te nupa in a ana kem ua. Kou hiai lam ka hong tun tak un a, kou leng, mata om hi ve ung, huai tak in a, amau headquarter a om ua, headquarter a omna ua kha, ka nu leng om hi ve, mata a kong kem tak un, mata khua kei kiang bang a leng hong om a, huchiin a, damlou hita bang hiam chih chiang in a, hiai lam a hong pai phei nawn phot mai in chi in a, nu Zam te kiang a, pa Khum te kiang bang a pai zel a, huchiin a, ka om tuahtuah a, 1992 lam vel in kha, aman a hon beisan a. Tuni dong in a, i buai ma in a, thil tengteng hi siangthou di tum sim mah leng leng, i buai nawn nan siat ziakin tuni dong in buai in a, nga ka hi zou kei ua tuni in a, nu Zam vaihawmna leh nu Zam simna bang in a, tu leh tate toh hong kikoih khawm in a, hiai thil hi i mualsuah zou a, Pathian vualzawlna i tang ahi chih kha tuni'n i thei ua. Hiai a pi leh pute khawng bang in, hon na khual dan, nge den a ka hi zou kei ua, ka chi zou kei ua, hon chi na ua. Amau hon khual dan khawng ngaihtuah leh, Tlangnuam a model school a pawl giat, pawl kua chih lak khawng a pa'n a sin lai in a kha, ka pute'n a Pangzawl a om a, amau leng ka sa haksa mahmah hi lai, himahleh uleh, huaiziakin amau ka tute adin a na na in chu chi'n, it leh bangmah nei kei leh uleh, it nei hetlou in, bang hiam, admission e, bang e chih khawng leh ka sen lam leh ka thei khol kei a, hilele, ka pu'n kha ngaihtuah, ka pu Awnbin in na ngaihtuah lua, i chih bang in a, Dibrugarh a pharmacy zil lai bang in leh, kei Kailam khua a om in, na pi leh, ka panpih zou kei a, hilele, ka pute mah in a, ana phot ua, sum leh pai tham di hita leh bang hita leh kha, a va kum tungtang a kha, ka pute ka sawm mahmah hi chih ka thei a. Aw leh ka nu chanchin leh hichi kan gen di ka thei kei a, hon it mahmah hi chih chu ka thei a, sepaih a na pan lou di chihna tak a kha, hon it luat ziak a, thuman luat ziak a, ei bang leh sipai na kipang lou hi. Hiai teng in kon khin dia kipak e. Tua siang taka thu hon gen, inpipa Elder Ginkhozam. Tua hon zom diptu pen Ginkhozam hi nawn lou in Chingkhozam ahi. Amah i sang. Ka gen na patan sim a hi lele, dak 3 hong ging ta, bang kimin, bang taniam toh kon gen thouthou dia. Tuni hong paite, i tak leh ngaina taka ka hon chialte uh, a masa in hiai hun poimoh tak hon zatsak Pastor pa, huai banah Evangelist Biakthang kou veng uam ahi a. Huai kia leh hilou in a, tuni a bial upate, saptuam makai, ahihkeileh it leh ngaihnat kon chialte uh hi, hiai zah ka muh in kipahhuai ka sa petmah. A biktakin a upa pa, Pa Thangkhanpau bang, pastor pa, amaute'n hiai i hun serh chih hiai hun poimoh amau hon hisak lou hileh uh, i thei hetlou di ahihmanin, tuni in amaute tungah kipahthu ka gen a, huai banah tanau laina hon ittu, hon deihsaktute, ka chialte hong pai kim, keimah lou leng a tamzawte, hichibang a hun manpha tak hon piak ziak un kipak petmah in kipahthu hon gen ahi. Huai banah, a pa lawmte society, Lawmhoih society te, amaute tungah leng kipahthu ka gen a. Huai banah kei lawmte, Vualngaih society te bang. Huai kia leng hilou in, Vengnuam Dolka Pawl a President, Secretary leh ka member pihte bangzah hiamte ka mu a, huaite ziakin leng kipahthu hon gen a. Huai kia leng hilou in, suangphuh hong pian dan den in ka un gen a, a pi hi mi hoih mahmah hi a, mi pilvang mahmah hi a, a lang, a lemtanna dandan in a om sek a, hilele a pi, a pil, a pi vaihawm hi lamdang ka sa, a sih nung di leng vaihawm fel ahi a, ka ngaisang mahmah. A poimoh dan in a lam a lam ah a om sek a, aman hi khatvei a nupi toh, a papi toh, u kum toh, ka om lai hi, tua tara ka om lai hi chi'n a gen a. Ka omna na ka tate hi a, inpi a ka sih leh leng, na u kia ka sih leh leng, ken damlou hita na ka kep ahi, na chi kei di uh. Nau zaw kiang a ka sih leh leng, kei u zaw ka hi, chi in unau kihou theilou bang ka luang na kitu kei uh, ka ta chiat na hi uh, a chi a, in vaihawm kei hi ka sa mahmah, chi'n kou in a hong bei a, huchi lai dak 10 khong ahi a, a pi vaihawm, a pi pilna ziakin buai hetlou in ka om a, headquarter te'n sida khen di a chih chiang un a, ka u omlou in kei u hilou, ka u om lan vaihawm theilou ka hi a chi a. U kum in huchi lai in sawtpi ka ngak a, ka u om hi thupi ka sa mahmah. Nu a itna ziakin ka gingta a, bangchi di nang thu ahi u chi a ka dot leh, mata ka pawt in na chih leh na pawt dia, hiai ni na chih leh huai thu tan na ngak ka hi ka chih leh. A kem hi a omte leh ta, kei leh ta, huaiziakin hiai i nu i ziak a lam a lam a hi chia, i kep ahi in ka pawt leh leh kei di a chi a. Nu pilvang ka sa mahmah, a pi hi pilvang petmah, mi hoih mahmah hi a. Huai banah, tua ka suangphuh hih dan hi, den in a hon gen a, buai unau melhaih khak lai in a, u khum toh phut din ka kisa ua, huai lai Lamka leng kholom chu ning thou khong a ka va khawm a. Chia gelh di i zi zou vek ta. A gelhna ding chia gelh ding ka kisak lai un i unau ni a hong tung kha zenzen a. Chia ka taisial lai na, mi leh na poimoh, kou lou leh na poimoh hi din ka ngaihtuah ua. Ka lut thei ua ka va et uleh ana mang a. Chi chan in chia a ngol toutou, naute sikul kai toh amau, ukum om dam lai chia ka om tou ziak un tuni tan hi chin hong om a. Ka mohpuak ahi chih hi ka lungsim a om gige a, ukum kiang a pia i hih di hi, kidelh thuah leng kei ahi ka chi sek a hi lele, amah leh a ut lou hetlou ahi, i khosaknate in a hon zil louh ziak ahi a. Tutung hi, kei leh ka dam theih zual louh ziak in a, ka lungsim a om in om a. Ken leh delh thuah thei ka hi, ka hinna kei khut a omlou ahi, chih hi ka ngaihtuahna om a. Chi'n a kong i pat lai in ka tate, a papi tate bangin, nu nang, ka pa toh om nawnlou hi chi'n a, nang kiang na hi dia, ka pia, pe ka suang be kou kon sik du chi un chin. A min hoih ka khut maimai ahi, ka tate, India te, hileh pi leh pu, hiai hon it tu tengteng te, i pankhawmna ziak a, hiai tan tung i hi, chih hi, tuni'n a thakin hon gen a, a suang khu ahi, tun nunnem, ka u kiang ah, u na deih bangbang gelh in ka chih leh, hilou ahi, nang a khut tu in ahi, nang gelh in a chi a. Hilou, nang dam lai na hi, ukum in la deihdan gen theilou a chi a, nang na gelh di ka chi a, a dang teng amah gelh ahi a. Lehkha kiak in a ka phone a, u, khat ka behlap te om ahi ka chi a, bang a chi a, tun nunnem ka chi a. A pi hi nunnem petmah ahi a. A si in a kum 84 ahi a, hi lele. Ka innkuan sung hi, amah hon na ziak a kina lou himhim, huai a ka thugen tuh. A pi hoihna ziak in a, ukum hamphalou mahmah hi, kei hamphat leh thu tuam hi leh, a pi hoihna ziak a, ka nu hoihna ziak a, ukum kiang ah nang, a pi toh kei kal ah khatvei leh thu lai gen lou a, a si hi, ei hoih ziak hilou ahi, a pi hoih ziak ahi ka chi a, innkuan hi lemfel zou mahmah ahi a, huaiziakin ukum leh hampha a, nute leh zite kikal khong a, pasal thu, thu vai khen khen a chih bang tuh vangsiat huai mahmah a. Hileleng a pi hoihna ziak a, ukum in khatvei leh ka kal uh thu vai leh gen khalou ahi, chih bang tuni'n ka gen nuam mahmah. Hoih petmah ahi thei tan a innsung khual ahi a. Huai ban ah ukum a hi, zuauhuai siam ka chi a, den a chih bang pau toh mahmah hi lele, tanau awlmoh mahmah, tate maban di khual mahmah, kam tam kei leleng vision nei taka khosa ahi a, huaiziakin, a tate nunglem a, inpite hileh, huai siam mahmah ahih ziakin, amah lunggelna siam ziak ahi, kei bangmah i kei ding leh, amah huai siam lunggelna ziak, siamna ziak a, tate leng, hiai tan tung thei ahi, chih bang ka ngaihtuah chiang a, ukum hi ngaisang petmah ka hi, paching ahi, kei leng hampha ka hi, nu, hichi tuk a, hai pilvang zou lou hi leng leh, aman hon huaina ziak a mualphou hitlou a ka dam khawm sung uh, kum 42 sung hi, lungmuang taka kei hi koih hi manin, pasal ah tu hi ka ngaihsang pen ahi chih leng a takin kon gen dia, huai ban ah zan lam in ka gen kha kia, a pianthak nai sa ka 982 in ka chi a. Rosa Memorial vang lai hi a, third grade te camp nei a, huai a piangthak ahi chih bang tu takin ka gen lunghuai ka sa, huai ban ah, Ka innkuan khang uh hi, kei a lut bangmah ka hi kei a, hilele ka pute uh, kou pute, ka tate uh pute, i thupi pen mah ua, chiang khun kheukheu a biakin kai, ka iang kam hi na thei di ua, kei na, kei na ia. Ka pu uh, kou pu hileh, naute pu, ka pa uh hileh, chih tuk a Pathian toh ka hi ua, ka mangngilh theilou. Ken gang ka chi a, ka ni hi tawm ding ahih ziakin a. Ka gang bang i chat pai kheukheu a, i nung a ma gang lai. A si a, hiai ka pu uh ka gang suang phuh a kigelh hi, ken koimah ka nai lou, ka upate'n a bang chi gelh dia chi ua, sikha ginomna pu kipahna lut in chih lou ta ka hi ua i gelh ding in a chi ua. Thupi ka sa mahmah, innkuan Pathian kawm ahih ziak un ka innkuan hi ken leh paisang ka sa a, Sam 37 ah, a chang ka thei zel a, huai ahi, hichiin a gen a. Mi diktat ngaihsak lou a, limsak lou a, a om lam leng ka thei kei a, mi diktat a suante khutdoh a om lam leng mu ngeilou ka hi, a chi. Tuni'n inn tum suang thei a ka om ua, ka tate, ka tute pichin thei a om. U Khum Hoi ziak hilou ahi, kei ziak leng hilou ahi. Ka pu uh, kou pu ban ah, naute pu a kipan a, Pathian in huai vualzawlna hon kai, hon zawl sawn hi ka tate kiang leh ka chi a. Na nu leh na pa hoih hilou ahi, na pu, na pa pu, nou pu, na pite a kipan a vualzawlna amau hon mu ziak huai, na bu zang ua Pathian in koih hi ka chi a. Huaiziakin innsung manpha Pathian khawkte innsung a lut hi manpha ka sa mahmah, kum 22 ka dam sung un hiai innsung hi, kisikna ngai chih di leh khat leh ka nei kei a. Pasal hoih, nu leh pa hoih ka neih ziakin, bangmah kisikna di leh neilou a, ka hi chih bang tuni'n a ka theih ding hoih ka sa mahmah, huai ban ah. Tuni a hong pai thei hi, ahi tampi ki order dia tawm hi ka kisasun a, hoih ka sa mahmah, kuapeuh in paisan lou in, ka hon ngen a, tena la kite zui. Ka hinkhua tengteng hon khoihtu ahi a, i U Khum bei zoh in, ka mitte bang hon buai in, Delhi khong ah direct in kei chauh ka tuang sek a leng a. Nidang a Vellore khong, Delhi khong, ki check up a kan ni ua, na gim hia, na gim hia ka chih lai un, te ka thou sung lou kei kia ka chih lai na. Hiai lai in hi ka thou pi pi kia. Hiai aircon teng ka ngai sek a leng na, kei chauh ka sek a. Ka va gei a ten thei ti ka lau a, kuan khat in hichiin ka kikhuh a. Hiai la hi den a hon sa di ka sa sek a, ka zui a, hichiin ka ngai a. Hileleng a tawpna ah, hiai haksatnate hi a pialpa hon langsak tu ahi zaw. A chi in hi ka hinkhua hi ka khituite bang, hon beisak zel hi, huaiziakin haksatna kichite hi, a mawkna tumlou hi, Toupa ah, upate'n a singtang ah, vom, ken ka mu bang a na vom, ahih chiang vom thang a kam chiang a tung a pialpa a ngou koih sek le aw. Huai ka, ken leh ka mu ka man ai cha i ga leh chiang a, huai a ngou pialpa sung sang a kikoih a piak leh tu vom si. Aw, ka hi chihna dan ahi. Huaiziakin a, lungkhamnate hong i tuah chiang a, ei tel hilou, hilele i tuah louh theihlouhte hi, bangziak a Pathian in hong tuahsak ahia. Pathian hoihna pialpa bang a, Pathian hoihna, Pathian zinna i muh theihna ding a, Pathian in hon tuahsak ahi chih ka ngaihtuah chiang, hiai in ka hinkhua hi. Ka khituite hon nuam zel ahi a tang chawk tawpna lam ah chih leh ken kon tel dia. Tuni hi la hi thum ka deih uh hia hi leh. Tua hoihte bang leh kou unau chi mai ni, kou u khang a Ngulsing ka nu uh ahi a. Amah hi college kai hi, tuni bang leh hun neilou, i principal pa kiang ah a hon va ngetsak, a nu hon va ngetsak, a zang kisu om. Huai leh a hun a pha ta leh hi theilou in chin, amah hon tung nuna ki ahi a, thum hi ka deih ahi a, ka taten suapa itna chi deih mahmah hi lele, amah college kai ziak a, a kinoh lou huai hi ka hih kei ua, tena ka tel hi a, kei hun sungin ka tel hi sa bang leh chia. Inn ka tun chiang, van inn ka tun chiangin, ka lungkhamnate bei ta ding, ka natnate bei ta ding, ti ahi ka ngaklah pen ahi a. U Kum Suangkhu a i la hi ka phuak a hi leh, ka gen dan hi a, i tui tampi phawt hi ziakin a. Ka deihdan in ka la phuahna sim ah a thum in ka koih a. Van Jerusalem thak ka hong tun hun chiangin, hon tanpa Jesu ka tuah zoh a, nang toh kituah ding lunga ka lawp pen ahi, lunga ka lawp pen uh ahi ka chi a tawpna. Huai toh ka ta tengteng a di toh ka chih khawm ahi a, hileh huai kha kon gelh chan hong lem thei kei a. Van Jerusalem thak ka hong tun chiang ua, hon tanpa Jesu ang sunga nang toh dawn bang ka ding lungin ka lawp pen uh chih hi tuni'n. Leitung ka hin, van Jerusalem thak ka tun chiang a, hiai ka la telte tengteng a beina ding a, a zohna uh kuama ka hi, chih teng leh kon gen dia. Huaite in, inn ka tun chiang, chiang. Ka nawn leh. program zong i chin chin tai hia tuna intake te pan Johnson Guite. Hiai hi intake pan pan tawpna le tawp dektakna ta ai. Ta. Zanin a, i headquarter veng lam a, tanau laina te chial in ka va ua. Ka pai lam in a, i Central Lamka chi dia, i ka pa Lianhung te ni chi dia, Pa Chung te na ka pa nga. Huai in a i dang a ka lawm lui mahmah headquarter veng a ka inn veng te uh biak a ka kimu a. Ana ngaina mahmah, i an kha ne khawm ngeingei ding a chi a. Huai kha kuang nih a le ne hilou, kuang khat in an lek pia. Huai a hichi'n an gen a. Zon a neu lai a na pa kiang a na dot khat om ahi. Huai ka sang mahmah ka mangngilh lou khat om ahi a chi a. Bang a ka sak le. Na pa kiang a dong chiang a, Pa, history nuai toh lung nuai koi a mang zaw di chi a dong na hi a chi a. Huai in kha i ka neu lai bang an phawk sak zen a. I ka pa kha i thil tampi ka dong sek a. I huai kha i ka let ngai hi a. I ka neu lai a ka pa hon kipna dan khat kha ka gen nuam a. Ebenezer a ka kai a. I ka pa'n kha i school kha i a neu lai kha tam lua chia mi hilh zou lou ahi, huaiziakin a tuamtuam student toh na na kai hi a chi a. Ebenezer a kai sak a. Huai kha Ebenezer kha ka kai uh kha 87 ahi a. Huai kha nursery kai in chih leh, ABC kha lian teng in hon hilh uh ve aw. Tulai pau in gen leng upper case teng in a kichi dia. Huai kha aman kha kal khat kha sut hon la sak in chin. Blackboard kha bawl in chin in a kha ABC kha hilh ahi a, a small letter te kha. Huaiziakin a i education hi a lunglut mahmah hi chih a chiang a, i school a te'n hon hilh lou tanpha leh hon hilh. Kei a dia poimoh thei leh kha i school te hon hilh ngak lou ahi chih hi a chiang ka sa, i ka sa, i education a lunglutna ziak ahi, kan tung ahi chih leng leh i khial lou ding a ka kei a. Ka kipahna hi a lian a. Huchiin a i school kong kai tou zel a, i den a ka chih bangin a ka pa kiang ka ut teng ka dong a, i ka kingai mahmah ua, i ka common room a kha tuna a bawl a om a, huai kha amah a lut chiang kha, a gei a a hang a kei ka va lum sese ka hi a, mi nou mah ka bang sek kei chu leh ka khial lou ding ka gingta a. Khatvei kha phai a ka hoh ua, i Langol a bang program a chih ka thei nawn kei a, ka khamen te na ka tung ua. Ka sun a zan a kou ka kizui hi mai, ka pa kong len a kizui ka hi ua. I huai ni ka kingaihdan hi, i ni leh thei ding a ka gingta a, i ka ngaina mahmah. Huchiin a hun hong pai tou zel a, i den a kon gen bangin a, i gari kong len a kong i ka thei tampi om a, ka dong sek a, ka theih dandan in a hon hilh a, i a theih kei leh ahi thei tan in a thei a sawm a, i tate lunglutna lunglut pi ahi chih a chiang a, i nautung ka hih mah toh kiton in a i gari leng bang i sawt hi ka deih mahmah, ka lawmte'n an chiam sek ua, nang chu class 8 na hi tan a leh hawl lai na hi a chi ua. Huaiziakin a i, huchi khong in a i, ka mangngilh theilou khat ahihleh i, ka pianthak ma in a i cinema khong i ka na en sek a, khatvei kha i movie khong i en ut ka hih manin a, ka lawmte toh en di chi'n a ka kuan dek ua, aman kha, na lawmte toh na hoh a, na hih teng ka theilou a, na siat sangin a ken kong en ding a chi a. Tate lunglutna ahihleh cinema en kha deih pen ahi kei a. Himahleh tate hoihna ding ahihleh kha, a deih lou ahihleh kuanna pai chih ka thei a. Thupi ka sa a, i hichibang pa nei kha ki hampha ka kisa. Huaiziakin a i, tua hiai mun a pa om lai kha ten kha, takin a i lunglutna hi kei leh i tate deihdan ahihleh kha i zui ding ahi. Huai khong hai huai ahi, huai khong kou neu lai in ka hi kei uh chih lou maw, huaiziakin a i ka pa pan in ka zil ahi a. I a zaidam mahmah, i ka ngette hi a hon phal lou hi a om kei a, i khat kha ka mangngilh theilou khat a om a, i khatvei kha i London Bridge kichi kha lei leng kha hi ka deih mahmah, i ka nu ka pa zahtak dan ka hon gen ngai a, hong leng uh chuam dia. I huai leh kha nalh sa mahmah ka hi a, khatvei kha ka pa lou hi ka nu'n a la, ka pawt ua, huchiin a deih mahmah ka hi a, huai kha 20 leng a man ahi a, New Bazaar a ka lei dek ua, ka nu'n kha ka pa theilou a, a bang khat uh lou ziakin a, a dang khat, i fighter poster leng khat 30 in a ka lei ua. I ka pa hoihna gen di chi leng hi a bei ngei kei dia, i education lam a hon guide na kha, 12 zoh in a hong kilang nawn dia ka. Ken kha 10 ka zoh in a, i science ka la a, i science la di tan hi ka thei a. Huai lai kha science a kihai chi ni, science ngen kila in 2000 a pass ka hi a. I huai lai in a i ken Ken kha doctor in ka lunglut a, biology kha ka la hi. Chih leh kha, i Tura ka om lai ahi a, ka pa'n kha nung chin bang subject a na lak, biology te la hi ka chih kha. Kin deuh a na drop dia hiam chi pa. Nou kong kha medical line a om, nou ching kha medical line a om, kei leh medical line a om. Innkuan khat a thum kha, hun lou mahmah hi, nang kha na drop ding. Bio na drop ding, computer science na lak ding ahi a chi a. Kei leh thumanna in ka la a. Ka lohchinna dia bulpi ahi chi leng ka khial kei ding ahi. Bangziak ahia chih leh biology kha sim hi a tam mahmah hi. Tam mahmah hi. Botany toh kikhen, zoology toh kikhen lai. Maw, huchia leh tam mahmah lai ahi a. Physics, chemistry, maths leng leh haksa khin ahi a. Biology bang a lai leng kha sim di tam mahmah ding. Computer science kha a sim di tawm mahmah. Biology toh te a kha i seh sawm suah, seh nih a khawng den hi ding ahi a. Huai ka hun, huai computer science ka simna a hun tawmchik seng ka hih manin a, physics, chemistry toh maths lam ah hi ka hun hi tampi ka pe thei ahi. Huaiziakin a i class 12 a ka mark hoih muhna te khawng kha hi ka pa'n hon guide ziak ahi chi leng ka khial kei ding ahi. Huchiin a class 12 ka hon zou a, i ken hi maban ka thei kei a, physics ka lunglut ka hih manin a i physics hi ding chih kha i ka lunglut a, aman kha engineering ana thei ahi a, huaiziakin a i engineering na hi ding ahi a chi a. A huai leh ken leh engineering kha bang lai na pai di chih ka thei kei a. Ahihkeileh entrance bangchi piak ding chih leh theilou. I aman kha huai lai na i pa i Doctor Lianzathang te tate kha Silchar a kai lai ahi a, aman kha entrance khawng hi ana en vek a. Hiai hun a form kisubmit, hiai hun a kila, hiai hun a kisubmit, hiai hun a kha counseling om di chi in a, a hon phone vek a. I class 12 ka zil lai a ken ka maban di ka theihlouh lai a kha, aman kha i a lampi ana sial vek ahi. Huchiin a i engineering lam i hon makai a, huchiin a Silchar a Pathian hehpihna toh ka va mu a. Huchiin a ka zou thei a, i huai zoh in a i leh sepna lam ah i leh kei lai sim deuh i tai bang. Ka pa'n kha a hihtheihna tan hon guide ahi, a hihtheihna tan ana makai hi chih ngaihtuah lou in a chiang a. I huai kha education lam hi a, i Bible thu lam ah i a hon hilh khat i, khatvei kikhopna ka nei, huan gen Christmas dek ahi a. Hiai mipilte thu ahi a, mipilte thu ahi a, mipilte kha Pathian in a makai himahleh amau kha Pathian makaihna ah si muang lou, amau utdan a hong gamtat chiang un a, Herod in a kumpi piang ding chih a hon thei a, Jerusalem leh a kim, Bethlehem leh a kimvel a naupang pasal kum 2 nuailam tengin sih lou ahi, bangziak ahia chih leh, mipilte'n kha amau thu lou thu a sak ziak ua kha haksatna tung ahi, a chi a, huai hi ka thei den a, huaiziakin a i pate ni neu lai minte kha na kimangngilh lou, ABC bang leh a hon gelhsak dan kha i tutan a kimangngilh lou ahi a. I laisim ka chiah leh i thei den, A kha i chia kigelh ahi a, i alphabet ahi a, leh kha type khong kha. Aman hon gelh dan kha tutan a sui ka hi a, huaiziakin a role model a mi ngin i deih chiang a i et tou di. Tuni a ka hon gen a pai leh, i omdante kha, i tate'n hon en, i kampau, i lai dan, i omdante kha, i tate'n hon en kai, i hon pa om laite kha, i a thakin a i pilvan i poimoh ahi chih ken ka pa tungtawn a ka zil ahih manin a ka hon gen ahi. I inn hi ka pa'n a deih mahmah, ka kai lai in a, i ka hih dan in a ka panpih a, inn mun hi a lei a, inn mun kha i mun tuamtuam a ka nei sek ua, haksatna ziakin a i ka pa'n kha deih pen inn himahleh kou laisim di lunglut ziakin a i amah inn a leh teng zou lou, New Lamka ka neih khat uh zuakin headquarter veng tung ua pan a kha, i ka pa'n a ngin hon deihsak mahmah in a khat a hon pia, huai leh ka hong zou kei ua, kou education lunglutna ziakin a. Huchiin a tawp in a veng nuam a ka nei ua, huai pen a i ka pa lungtumna tan chi'n a ken leng ka sum neih tengteng in a i sum i ka thon tou a. Huchiin a Pathian ompihna toh ka lam zou a. Ka kipak pen mah ka pa hi kum 2 ching lou deuh. Kum 1 leh kha 22 khong a teng man a kipahhuai ka sa petmah. Ka lawmte kiang ka gen sek a, vaite kiang a, vaite'n kha amau kha i, ei lam a kha i paidan kha i, kou kha ka paidan kha, ka gou kha, ka eldest brother, maw ka sanggam lian pen kiang a pai ahi, ken kha sanggam neu pen ka hih ziak a tan neilou di ka hi ka chi a. Huai takin a ka lawm, ka nuai a semte kha Christian mah chu ahi ua amau leh. Huchidan kou dan a chu tanute'n leh tan nei vek ngai chia kihawm lua lemlem ka hi ua. Huchia nang na tan di neilou thei gige ua, na pa dia i lam nei leh thupi kon sa a chi ua. Ahi a, ka pa in na ziak ahi a, ka pa in kou a ding nasa takin a seng a. Lei leh lam, gou leh lam ziak a leng unau kal kisiat theihna lak ah, Hichibang ka pa hoihna ziak a ka innkuan a khong ka sa a, ka pa hoihna a takin a tuni ka gen tou di manin a, ka pahtawi ut a, huaiziakin a Pathian min takin a ka tunga kipahthu ka gen petmah bang ziak ahia chih leh, tutan hun makaihna te ka kai chiangin a dik tou hiaihiai a, engineer tua sepna ka lak dek bang in leng, amah hon advice ahi leh kha, ka deih pen kha NTPC ahi a, himahleh aman kha, huai a om hi leh chin singtang a om kha thei na hi, tua Bangalore na om kha khopi a, ka naute lak om hi a chia. Ken leh thumna toh tampi ka zang a, pa toh ka nu'n gen ahih banah, thumna nakpi takin a ka ngen a, ken leh ka thum a. Ka result hong suah ni bangin a ka kipak thei kei a, a ziak chu a hoih zaw lam in ka hih chiangin a, ni nih bang chu kipahthu ka gen kei a, chia tu hi mai, hilele, Pathian hon makaihna, Pathian in a hiai na tel leh na ngah dia hi, khalam a na khanna dia hi, saptuam omna ahi a, ministry hoih omna ahi a, tel in chi in a. Pathian hon houpih bang ka pa hon gen kha ka mang a, huaiziakin tu khun ma kon et chiangin a ka kisik kei a. Koi mun hiam a company dang a va om hi leng, loh hoih zaw maithei, facility hoih zaw maithei, himahleh formal tak a om di ka hi a, tun a naupang heutupi lawm hoih taktak ka nei a, tanau hoih taktak ka nei a. Ka seppihte kiang kha Bangalore a aunty nga nei ka hi ka chih chiangin a mak ka sa zaw zel a. Huaiziakin a, Pathian thuman ban, pate thuman a na lou te dan kha hi, a takin a ka hon gen mai, pa ke hi tingin kon sa. Pahhuai a, tawpna petmah tung ding hita, kipahthu genna, Pa Zangkhanson Guite, hun hon nei ding a, huai zoh chiangin a, ankuang toh kisai i gen ding omte, puanna hun i hong ding a, chin a ban pai leh tawpna hita ding ahi. Tuni'n a ka pi leh ka pa suangphuh honna kipahthu gen theihna Pathian in damna hon pia. Masapen in a Pathian kiang kipahthu ka gen masa. Hiai bang hun thak i tan chatchat ziakin leng Pathian kiang kipahthu ka hon gen lai ahi. Ka ma, ka nute bang, ka naute bang, ka kisan na ken a kipahthu bang tampi hon gen, kigen bang hon gen tou si bang a. Kipahthu ka hon gen lai in kam khat, thil khat ka hon gen ding a. Mite'n a suangphuh chiang a, a hun tawpna hi a chi sek ua. Ken a ka nu bang, ka naute bang leh a hun tawpna a chi ua. Ka pa bang in a zi neilou a, ta neilou leh a hun tawpna a chi thei ding a. Leh zi nei a, ta nei ahih manin a, a hun tawpna hilou ahi, ka chi a ken chu. Kipahthu genna lut ding a. Tuni'n a, Pathian in a hun hon tak hon bawlsak a. Pi hiai zahte, na hong pai khawm ua. Na hun man phatak ka taisan in a, sep ding tampite taisan in na hong pai ua. Suangphuh honna bang nisa tak nuai na hon dinsak ua. Hiaite hi kou a dia, non in nau, non ka pa toh ka pi suangphuh di nai tak a, nang kipahthu ka hon gen ahi. Huai banah hiai suangphuh hi hon hon saktu pastor, general pastor, hi ka pok tak, amah hon gen kipahthu ka hon gen ahi. Huai banah hiai zat theihna dingin a mun poimoh ahih manin a, amah in a thina zat ding ka chi ua, hiai tulai khua hoihlou toh, bua kong kong leh zuk but ahih manin a, hiai lam ah mun mah kizang leh chi'n a ka hon gen leh ua. Huai dingin a hiai hall hi gen ua, Doctor Dorcas Veng, YPA te kiang leh ka ngaihtuah leh palsak ua. Huaiziakin Dorcas Veng YPA hotute tungah kipahthu ka hon gen ahi. Huai banah sound system hon zangsak Dorcas Veng BYF te tungah leng kipahthu ka hon gen nawn a. Huai banah society, ka pa society te bang, ka nu society te bang, ahihkeileh Dorcas pi, ka nu Dorcas pi te bang, huai saptuam a hon uapte ziakin leng ken na tungah kipahthu ka hon gen a. Special number siam tak hon piaksak hoihte tung bang ahihkeileh program a thu manpha tak hon gensakte tungah leng kipahthu ka hon gen ahi. Huai banah hiai suangphuh ka bawl lai un mimal takin a ka hon gen ding a, hon awl mahmah, Mualkoi ka thang in a, i tengin a voi July koi na hon hih pia, huai chiangin kou thawng bang, huai chiang ministry khat te bang hon hih pia huai ziak a. Sawm kilawm takte bang, tu kite lawm a, amaute tung leng hi na. Hiaite tengteng hong kite ding a vualzawlna hon petu Pathian ahi a. Pathian in vualzawlna hon pe kei henla, sum leh pai hon pe kei henla, ahihkeileh damna hon pe kei leh, tha leh zung sem thei ding in a, damna hon pe kei leh, thei ding, thei lou, thei ding in a, Pathian tung leng, kipahthu ka gen. Hei, ka sanggamte, mun tuamtuam a te'n a hon delh ua. Amau pate un a, amau pate un a, a hon delh ua. Kum tampi chiang in a hon delh ua. Hei, leng, hei, ziakin leng amaute tung leng kipahthu ka gen hi. Pi leh pu, nu leh pa, leng kan tuamtuam, kipahthu a malmal a, ka gen sem lou kei in a, a lawm in a, ka hon gen hi. Na vek un kipak ka hi chih, kei leh innkuante sim tangin ka hon gen hi. A kipahna uh hiai tan a bei lou hi, manin a, an leh kei khamkham ahi kei manin a. Na tunga kipak ka hi uh chih ka latsakna uh hiai ankuang ahi manin a. Hiai ankuang hi ka kumsak ding hi ka hon gen hi. Hiai teng kipahthu ka hon gen, kipak e. A tawpna dingin a, i chin nawn ding ahi, nopnei Samuel te nupa, i pe ding. Kou leh pangman toh thil hihna khat ka nei ua. Thil neu chik, ka pa'n a dam lai in a, pangman a it mahmah, kou innkuan in a it mahmah. Chi ding a, tuni, hihtheih bangmah om nawn kei a, kou leh, ka itna uh latsakna ding a, thil neu chik, bel neu chik khat piak ka ut ua. Huai din amah a minsak khat kia, ka muan kia om sun ahi a, kou leh ka hihtheih tawp uh, a hun tawp a ka hihtheih tawp uh ahi chi in a, thil neu chik khat i pe di ka chi ua, huai hi ka nu hon sangsak leh, ka muan hong pai tou hen la. Tuin a Pathian zahtak kawmin i vek in lim ding a, hun khakna leh ankuang latna Pastor K. Kolthang in a hon nei ding a, huai in zawhna hi ding. Pathian ma tuni thumna nei ding. Tuni ka Pathian uh van a om. Tuni hun hoihtak ka hon nget uh. Khopha hun pia a. Program zat ding ka gen uh, singlo takte leng, ka bul a kon a zat thei a om a, a tawpna hon hon pi tung a, suangphu honnate, latnate leh na thutak ngaihkhiakna leh tuamtuam gen ding sak dingte, kisakholhna bang a gen piak, kitil tang kon in a ken kipahthu ka hon ngen hi. Na vualzawlna ka tan ka thupi ka sa. Hiaite tengteng na hon neihsakna ka tan uh thupi takte ziakin thupina ka pia ua. Tuin leng inntekin nek leh tak hiai program toh kisai a hong paikhawmte ading a, ana lemgel nek ding a man tak ziakin, ka kipak ua. Ka nek ka dawnte uh, kote ding a sum leh pai, sa leh sisan ading a damna hi a, na vualzawlna thak a mah na hong hi leh chih dingin, na hun i siangthou sak a na vualzawl ding dingin na kiangah ka hon lam seng ahi. Huchiin hiai programte zong thei ka na hon pi ziak a kipahthu gen in, Toupa Jesu min in ka hon thum hi. Amen. Toupa Pathian ka Lalpen aw, malai pan hon Hiai tan melmu a ka om zaw, na hoihna vang hi e. Na hon pi dan ka ngaihtuah in, thupi na tel e. Na hoihnate ka gelgel chiang, gel in a chiang zou lou. Bang ka hi hiam a lamdang e, hiai tan dong a non pi. Ka kipak e ka Pathian aw, na hon pina vangin. Bangmah lou hi na hon thei a. Bangmah lou hi na hon thei a, leivui bang lel ka hi. Kei zong Toupa na hon phawk a, tua kia zong hon lua e. Kei zong vualzawl na nunpial a, kei di na thupi e. Na hon vut tua na lian lua e, sim thu na lel zou lou. Na hon pi dan ka ngaihtuah in, na hon pi dan ka ngaihtuah in, thupi hi na tel e. Na hoihnate ka gelgel chiang, gel in a chiang zou lou. Bang ka hi hiam a lamdang e. Bang ka hi hiam a lamdang e, hiai tan dong a non pi. Ka kipak e ka Pathian aw, na hon pina vangin. Na hon pi dan ka ngaihtuah in, thupi hi na tel e. Na hoihnate ka gelgel chiang, gel in a chiang zou lou. Bang ka hi hiam a lamdang, bang ka hi hiam a lamdang e, hiai tan dong a non pi. Ka kipak